Caan ṭha caan sunglawi Bawipa kan Pathian nih a kan serpiak ṭhan caah Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Nan zate cungah thluachuah thar phan ko seh. I chun zongah hin mi tampi nan rak chuak. I kei hi bu kip ah kalmi ka si le. Okay. Khrihfabu an member zat le chuni chuak men i keih lo ngai tawn. Le Pathian duh le duh lo kha an i dang ngai tawn ti ka hmuh tawn le Pathian nih a ka zaangfahmi te cu ka kalnak poah ah hin nangmah nih crusade na kan tuah hi bantuk mi hi zat zat hi kan chuak bal lo ti peng si le kha kai lawmh tuknak te pakhat si mu. Kha ca khan nan nih zong hi ka ruahnak tampi nan chuak, zan zong nan tam, chun zong nan tam, kai lawm ngai te. I revival crusade timi cu kum khat ah voi khat or voi hnih lawng tuah si tikah thazaang chuah zong hau. Ka chim tawnmi cu Khrihfa upa le nu upa le bang hi cu cu tin pin a khonh hal bak ding, i ngaih bak ding si ti kha ka ti lengmang hna le ti le kha cu kan chim duhmi si loin van chia ta rih si law. Tuchun ah kan i ruah ṭi ding ka duhmi cu kau deuh pin kan chim lai i minung hi Jesuh Khrih a zummi kan van si bak hin nun tampi cawn hauh tikah na lungput ṭha lomi nih khan na mui an chiatter i Pathian a lawmhter lo i na tlatchuah tampi a phih. Bia ṭhalo na chimmi pawl nih khan na chunglei nun i mihuat te hna nei keimah nai tinak pawl vialte kha a na thluachuah an phittu lawng te an si i na fale chan tiangin thluachuah luang dih a phittu kan si caah khan mu kha vialte kha cik tan hlonh dih hau ti si. Australia ka va kal lengmang tikah pastor ka hawile le Khrih church chairman te hna nih lo ah an ka kalpi tawn i hmu ve seh tiah cherry kungpi khi a thlum ngaimi si. Khi cherry kung khi khitia pi si le a cungah a san tuk lonak ding khan an cik, a kam leh khin a kauh tuk lonak ding an cik lengmang tikah a hram kha non an toih lengmang i cu cherry kung pakhat cu kum ruk kum sarih training an pek le kha lo kha a kau pimi a si tikah eka eka an kal tikah cucu an hong tlai tikah cun a dum neitu pa kha mirum taktak ai chuah. Le ka chim duhmi cu kan pum hi cherry kungpi cu tahchunh lo mu. Kan hong ṭhan tikah kan nge ṭha lomi kha cikpiak i hlonh hau. Kan dirnak a kung umnak kha vawlei ṭha lomi kha chuah dih i vawlei ṭha toih hau. A hong san deuh tikah khan khan misur kung zong kha si. Zeiruang tin a thlummi theipar tampi kan tlai khawhnak dingah kan hmurka ṭhalo hi cik i ton hlonh hau. Mah kha thaizing hi a si khawh ahcun tampi chuak rak i zuam te law rawl ulh cam hi zeitluk in dah ṭhat. Chansaunak, thirifah damnak, zunthlum cholesterol damnak, thinlung tlangsang vialte straight damnak, chiatsernak luatnak pawl le Thiang Thlarau power neihnak vialte kha thlacam ning rawl ning pawl zeiruang dah Pathian nih kan thlacam a kan leh lo timi zong kha kan cawng hna lai. Le keimah nih cun Khrihfa kan sinak ah a herh bik ah ka ruahmi si. Le zong kan cawng ṭi hna lai mu. Le kan nge ṭhalo vialte ciktan hlonhnak ca ding ah khan zeidah hau ti si ahcun thlacamnak in cik hlonh hau. Le kha vialte ka kan hlonh dih tikah a thlummi thei tampi kan tlai. Keimah nih hi a tak an kai nunpi mi si. Tahchunhnak ah Laitlang ah khin leikuang khi kan pa len an tuah tikah leikuang a si cian um bal lo. Thingkung a keu, ramlak pi si ko. Mah hi kan cawh lai, a bo vialte kan chim dih lai, kan cawh lai i cu hnu ah ti kan luhter lai, leikuang kan tuah lai. Nain caw in ṭhe leh hau rih. Cu hnu ah facang ṭuan a har khawh ning kan thei ko cu. Mah hnu ah khan inn an tlunpi, rang te hna an phurh, an keng te hna an phurh hnu ah kan nu le kan pa nih buk timi chung an rawn i nitlang an pho i sansi an rial tikah minung pawkhimnak ai cang. Techin fapar tiang thluachuah phurtu nu le pa sinak ca ding ah hin kha bantuk khan mu tampi temtuarnak na hau vi cu. Mi ngaihthiam fawi ṭung lo, rawl fawi ṭung lo, toidor fawi ṭung lo. Kha vialte kha zumtu chan puai phit hau. Susi tama ka si, tangka tampi ka rak tong. America hi cu ka rum bak lai ka ti, rianṭuan zong ka ṭhawng bak tikah ka no deuh lio si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih fak piin a van ka auh i ka rian na ṭuan lai a ti tikah ka duh lo. A ruang cun Bible siang ka kai lo. Bible siang kaimi lawng nih Pathian rian ṭuan ding ti ka rak ruah tikah khan ka duh lo. Ka duh lo, asinain Bawipa bia ka halmi cu Bawipa. Sushi dawr a ṭhami pakhat lawng hong ka pe law thazaang in rian ka ṭuan lai tangka tampi ka hmuhmi hi pastor te sinah evangelist sinah mission rian ṭuannak ah ka hman lai i na rian ka ṭuan lai ka ti. Bawipa nih timi cu kan pe lai lo ti. Hinak ṭha deuh kan pek lai ti. Zeidah na ka pek lai ka ti tikah kan pek dingmi cu ti na pa he na hlawt te lai ti. Cun tangka sifahnak hi a dongh tiang na in la ti. Cu hnu na pum chungah zawtnak ka chia lai i na celh lo tiang na in la ti. Cu hnu ah ning sala na unau nih na sual ruangah si loin an in zamtak te lai ti. Cu hnu ah ningzahnak fakpi na tong lai mah cu kan pek ti. Ho nih dah thluachuah ti khawh lai? Fawi lo. Cucu ka theih tikah kei ka ruah ning ah khin cun kan nih chan ahcun cawnpiaktu hrim kan nei lo. Thlarau le hin mu. Kan pemh khawh lomi fianh khawhtu kan nei lo. Tikah cucu thluachuah si lai, zeitindah thluachuah si khawh lai? Kei ka ruahnak cun kum khat hrawng ah a dih rua la ka ti cu. No, panga ka chawnh kum nga rau vi cu. Chim ning a tam taktak cu. Ka pa zeitindah Bawipa ka hlawt khawh zia ta lai a ngah lomi ka ti cu. Asinain ka pa nih a fale kan um ko nain mi nupi ai zampi tikah ka hlawt bak. Hlawt bak. Sihmanhsehlaw kum khat ka tuar tikah Bawipa nih a ka zoh a ka zoh tikah a ka chawnh rawl kulh lio ah ni sarih chung rawl rawl ul bu bak in sushi divli te hna ka puh cu mu. Tikah cun Bawipa nih ka fa na ngaihchiat tukmi kan hmuh ti. Na pa cung na lung a ka pa ka hlawt tuk vawlei cung hlah seh ti cu. Le sihmanhsehlaw nizan ah ka chim bantuk ka fa na pa hi um hlah sehlaw vawlei cung na um la lo ti. Na pa bantukin vailamtah cungah misual bak na sinak kan ngaihthiam dih si lo maw? Hringtu na pa na ngaihthiam lo na dawt lo cun khuaawng na tong lai lo timi kha a ka cawnpiak tikah ka pa aw theih ka duh lomi kha telephone kai lak i Dr. No Chum Khrihfa eh, eh, inn ah um cu mu Rengkun ah ka pa na ka daw maw kan dawt ti na ka dawt ahcun na nupi kha atun rak kal tak ka nu nawl zong si lo ho nawl si lo keimah nawl si ee ka pa nih ka tlung lai ti bak ve a tlung i Hakha ka ni le ka ṭang Ngunzi le nupa nih Thantlang an thlah le khan ah khan ka dawt tuk i ka pa ka timi cu nizan ah ka chim bantuk kan Hakha hotel kan riak hna i crusade ka tuah ah kai kalpi tikah ka pa nang nih cun mu tuanbia ṭhalo vialte na rak na rak ṭial dih cang i na fale nih kan zun cawk bak lo sinain na ngaihchia hlah David hmanh nu a tlu pastor minthang an tlu evangelist zong an tlu ve na ngaihchia hlah keimah ngun chum nih tuanbia ṭha kan ṭial piak lai ka rak ti a rak ṭap tuk kan rak hrut tuk i ka fa ka ngaithiam ti kan ngaihthiam tuk ka pa vawlei cungah Pathian nih an dawt bik a changtu keimah nih kan dawt na thih hlan ah hin na duhmi paoh ka chim ka rum kai tim lo kan tuah piak dih lai cun ho fa dah si van herh fa vawlei cungah hin mu ka pa na simi vialte thil online ka than dih lai kei cu ningzah ka nei lo cu aman ning tein biachim hmang mi si mu tuah bak mi chim mi ka si le ka pa ca tuan bia ṭha ka ṭial khawh ve aw ka khan ah khan ka pa ka dawt tuk cu hnu ah cu tluk in kala kha hi thong hleili thong kali thong li ka rak si peng mi kha sushi dawr cu ming sai pahnih kan nei le dawr tam tuk nei kan nih chan ahcun sushi tu ai ke ning hi ti ah 85% na kan pek tu lo a miak ning khi cross hi ti hin ca ka rum tuk te lai ning ka ti mi su Le ma cu Bawipa nih van kau tikah cun a rian ka ṭuan cang lai ka ti tikah cun nizan ah tlawmpal te ka chim kha. Ekin tissue cawknak kan ei lo hi dawh tam tuk cu. Inn bill na pek khawh lo cun inn in kan in chuah lai ti oi hi kan in kan chuih cu. Pasal rianṭuan i thawh fawi te cu oh Bawipa na rianṭuan dingah promise kan pek cang. A her ahcun vawlei ka ei lai. Pasal thi le thi Ka mual na ka photer si le nangmah na mual pho ve lai. Thluachuah na ka pek si le na min thang ve lai. Kei hi milung ṭhawng reng si cu kan nu hi a ṭah tuk ah hin ngui thlak si ko. Khabang te hna ka rak tong cu cu hnu ah zeidah si rih? Ka tawṭawk bak ah Pathian nih hma chiah ciammam i John Hopkins cu DCM cu ah sankhuai zong kan pawngam cu an dam kho lo hrim. An hnu ah cun ka doctor pa kha aw hi tawinak tein chim hau ca khan ti ka chunglei hma chuakmi si tikah khan a zik dai ṭhit a ngah lomi si cu ka hma hi American Mirang holh min ka thiam lo kan tak chungah khin zilo cengcel nih bantuk khin a kal ti si le ka ril lei khin ka tol le lut ti si le Thantlang ah no chum a pa kha hi zawtnak nei le thi bak Kan pastor duhkam nupi nih khin ha siapa na zumhnak hi ṭhawng tuk hlah selaw hi na u duh he hin a thi ti la ti a kan in zoh ti. Hihi Kawlram zong an damh khawh lomi si ti cu. Na zumhnak hi a ṭhawng tuk lawmmam le Pathian nih an bawmh caah si ti le. Nu thi nan neih bantukin kum khat chung ka taṭawk thi um. Ka nupi motor mawng lo ka fal ngakchia tuk cu ka ṭawk khat motor mong rih cu. Cu ahcun rawl ka ul rih cu tuak hnu. Le a tawinak ka chim si ahcun kan rian ai lak lawh lio te khan Ming State hi ka ka van ṭhial kai lak lawh lio te khan kan nu nih food stamp timi va sok ve ko caah ka ti. Ah, ti ka sok bal huha lo ti ka thiam pa ve lo ka va kal sok cu. Hlan ah ka sok te form phi phi i Medicaid zong kan duh maw ti khi ti hei chi sok si ko. Le ma cu ka sok le khasari chung i na ca kan hmu ti zong ka chawn lo. Zei a silent si ko cu. Sizung ka kal ah hin zan ni lawng ka riak thong kua leiba ka nei. Ka hong chuak cu a thaizing ah mailbox ka check le cu ni cu thla khin face to face in social service ah khin interview tuah kan in duh un ti. E kei ti ka chiah ko. Ka nupi nih ka dawr pakhat kan i pawcawmnak te a va tuan. Le a thaizing mailbox ka check than cu food stamp card timi kha an kan pek cu aw. Ka van zoh le ka van hme ka van hme le pin number ka van thim le ka van vei tikah cun a chungah thong nga an rak chiah cu. Nan sok ni khan tu chun tian nan hmuh peng ti si. Leiba thong kua ka nei ka timi cu catlap dang ka van check cu Medicaid nan sokmi kha nan sok kan atu tiang active peng ko timi kha an hmuh tikah cun leiba thong kua zong kha Bawipa nih fawi tein a kan champiak dih tikah ka timi cu Bawipa ka hma hi nangmah nih na tuah ti ka theih cang hi. Cun hihi zong hi ei awk an nei lai lo ti kan piakmi lawng te si ko hi. Kan nu ka chim cu mitthli tla. Kha bantuk caminpuai ka ka phi tikah ka doctor pa kha bia ka hal. A voi thumnak surgery a ka tuah bia ka hal cang. A zung bak ah ka lut. Zoh hmanh. Ka hma hi tangka hmuhnak ding ah na ka cawmmi si kan theih. Mi hrokhrol bak na si. Hi hma hmanh a dam kho lomi doctor a ṭuanmi si zoh lawyer ka lau la kan ṭhuat cang la ti ko. A mi hi ti ti na au le a ka ṭih ning hi ti. Chungkhat na nei maw ti. Chungkhat le khat lo chim hlah. Ka lawi lai le bang innka bak ka chuih huar hi a ka ṭih ning hi. A voi a voi linak surgery ka tuah lai ahcun ti ka thiamnak dihlak te ka chuah ko la ti. A zoh zong ka zoh duh lo. Sivan ka chuih le kai thei ti lo cu aw. Mah khan oh Pathian nih hin a lungdong la ti a phang le a voi thumnak a hong dam. A dam nan Bawipa na ka zoh le ai cu a zia ṭhin li lo. Kei cu lung lungṭhawng lungkhong ka si aw. Hi cu a a zia ṭhin li lo ti kha theih ko la cu aw. Kum hnih hnu ah cu hma cu chuak ṭhan. A tawinak ka chim le cu hi lawng lawng man hi a chim sau tuk. A kum hnihnak chuah ṭhan tikah kan nu cu a ṭap peng cang. Hi hma na neih ahcun kan thi cang. Kan zohkhenhnak ah pei ka lungre theih tuk cu. Ṭap peng. A zan linak ahcun ka celh ti lo i thaizing cu kan nu nih rianṭuan ah cun va kal ko ka rian hi chawn kawk ṭha lo cu ralkap sakhan ah si tikah khan tlawmpal te ṭawn i an va ṭuan a timi cu ka va kal le khuasik lio bak ah ralkap sakhan hmai cun steering kai tlaih le Pathian na um ko ṭung ka hma hi nang na ca dam ol tuk zero le atu an kum ni hnu a chuah ṭhan ka nunnak ka la law law doctor te sinah ka kal lo bak kan chimh si tlang ka ding lo na nunnak ka nunnak ka la law law na duh ahcun doctor mui hmuh ka duh lo ka ti le motor steering ka tlaihnak hin ti ka thlan zong a chuak dih aw ka hong chuak le ka bei kho ning ka kal kho lo kai tlaih pah zeiti nan ti plik pawl in ka chon lengmang ve ve tlawmpal ah rian ka ṭuan le ka mau kek le rian ka ṭuan ah ka vai hnawh thla ka van cam cu Bawipa nih ka thinlung cu ka fa na dam cang na dam cang na dam cang ti kha a ti peng ziah a hma pi cu um ko cu aw ka rian ṭuan ah ka van chuah cu kan nu nih kha ka dawt hong lawi ni law na lawi khawh bak in sizung kan kal lai a ti tikah e ka dam cang cu te le ka ni ko cang kan nu a thinang le upa pi nih capo nak zawn ah capo ding a cu bantuk capo na kan in cu ti le ka dam cang mi cu ka ti ka va lawi cu kan nu nih ka thlacam mi kha ka philh hoi ai kan nu nih doctor sinah a ka kalpi le antibiotic a sang bik mi khi khorkhat ding an ka pek a fah damnak an ka pek tikah nithum ka van din ah ka hma a por ciamam le ka lau tuk hoi le Pathian rian ṭuan in course cu inak khan baka kai hlen khum le ka si ka ka lak le hnawm chung ka sat Bawipa van le vawlei sertu Pathian Bethsaida tibual kam ah kum 30 le kum riat a zengmi tho la kal Pathian ka doh cang hi ka aw ka theih piak ṭhan ka ti ni hnih ka hngah i ka hma hi Tisa bantukin Bawipa nih a damter dih kan Pathian min thiang tang ka si ko seh. Cu bang hna cu kan tong ta cu. Khakha hreitlung fang tat i minung tat timi khi si. Tangka zong nih lem khawh lo, sifahnak zong nih lem khawh lo, zeihmanh nih lem khawh ti lo mi hreitlung cu atu susi tuah mi nan um cu mu zero na susi nan tat eh nam nan tat tei si ti nak si ko lo maw vawlei cung Satan hmawng ṭhiam tu ding ah hin aw keimah ngun chum mi hrut hmang in daw hum let a hruh bak i hrut mi tam tuk ni thlen cu Indiana zong ah bistol zan chiat ai kap mi pa kha zan khat te ka phung chimnak ngeih bak ai thleng ko cu Bawipa nih an zaangfah ca mu. Le cu bang hna cu kan tong. Eh ni zan ka chim cang kha an rawl khan man kan ei bal lomi nih Rengkun le Thlantlang ah kan thang ah kan chiat tuk ah khin inn man pek ding zong an nei lo le Khrihfabu nih ka ceihpiak kan hau la ti tiang kan ti cang cu kha. Ka nau le sungku le caceu nih le unau pathum pali kan um le pathum kan kan um cu mu. Ka sin um kha ka sika nan chiat tuk tikah ngaihthiam nun ka rak neih hlan si ca khan ka ngaithiam ko na ka sik tuk tikah an ka zam tak hoi dalat ah hin mu. Ka vialte kan tong cu mah ka a hnu ah ka fian mi cu e Bawipa susi dawr ṭhanak i pek ti hi ma si zati zakian nih hla phuah thiam tuk mi cu ti Bawipa kan hal bal lomi thluachuahnak na ka pek e cucu sifahnak si ti kei cu Laimi cu rum tuk hlah sur ṭhak ti rum cu nan lung hme lian tuk cu mi hme nan rel lo tuk cu aw mi sifak cu kan kun zungzal kan ni chung hna cu ti kan tangka Bawipa kan fimnak ah Bawipa Bawipa lo se kan pham kan nung kho lo chambau mi kan nei hlei lo inn ṭha motor ṭha ke ki a herh mi ai phuang peng cu kha fale pian thar dih ka ti kha nupi le he i dawt cik cik tangka tampi nei mi nan lungre hei thei ning nan hei bat khawh ning nan thi la kan thi la nan chan hi kum kho zong sa pek hlei lo Capo biatak thiam mu. Solomon siangpahrang pa nih thlitu dawi ti ka nupa chungin ka taklawng ka chuak i ka thi tikah leidip ah ka kir ṭhan la ti. Nan si cio ku cu Satan dihnak lawng ti si maka kan kawl lo tinak sel cu vancung pennak pemhtu ah hin ti rum chin lengmang rum chin lengmang a dih kho ti lomi rumnak cu man ahcun ti Pathian ca sian lomi neih ti lo Pathian kan ca sian lomi neih ve lo atu keimah nih ka phak cu Nun timi khi an nomh khawh ning course kha ca khan thei ṭha tampi kan tlainak ca ding mah kha tete ka van khan khawhmi pakhat te selaw her ahcun tanglei kan khan ṭhan ti lai mu. Mi nih hin Pathian nih hman an kan ti cun oh ai ze ze kan temtuar mi chim ahcun a ngeih nuam ngai la aw a temtuar cu thi hrim dawh kan i tim cu. Atu zing ah ding dia rawl kan ei le velo lian lian pa khi kai thok ka te ka sining thei mi si aw. Tuak law Dallas in DC khi nazi 24 mong si aw. Ni thum rawl hika sialen rebu ni thum rawl kan ul ni a thaizing bak kan do rawl lo bak kan do motor te hin do khual tong mi cu cu ma motor sen te America na hin Pathian rian ka ṭuan lai ca mi nih an ka thei lo va si ko. Ka kalnak ka lu ka chuahnak paoh thluachuah a tlung lai ti cu ka theih cia cang cu. Online motor sin te ka zoh le America ah hin electric motor zong a chuak rih lo, zeihmanh a chuak rih lo tikah zei bantuk motor hi dah engine a fa bik timi online ka kawl cu. Toyota Yaris te khi 1.5 engine si mu. A cian khan ti tikah cun Thla kai cam kai cam le Bawipa tangka fang ma ka nei lo na theih ko he. Ka kal lai nazi pahnih chung an ka pek bak si le na ka pek tiah ka ruah lai kai lak lak ti. Kai rem kai rem ka che le nazi pakhat ma a tlawm pa a rau lu he. Manager pa le tuah tuah le a ka pek bak. Bawipa kai lawm tuk ti le khi bak khin American ka cul dih ti ni. A nazi hlei li hlei nga rong ka mok mi tam kho ding khi Cu hrawng hrang a hrap cheu zeng mi zong an dam. Cawnpiak kho bak lomi tang bak in pastor pana sawh chih bak i hi sa thong ling mul mul hun bu ve ko khi biak bawi tha pa timi mu tangte sual kho chung sual thlacam piaknak nai thleng an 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 nutung a hrap cheu zeng mi zong kha chun a lam peng na zan a tlu le ka thi cang la ti le pastor pa nawl an kau le a hrap cheu hna a dam chaw a tuami tam tikah cun kha hong kan sawm ti a pawng Khrihfabu nih an theih alan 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 cun Pathian rian ka ṭuan hlan hrim ah hin Falam kan naupa cu hiti bak in umnak hi zang hi cang hi a cawl lo hrim cu ka hmai kal bak ah Bawipa nih bak a damter ko cu tuak an pawngkam nih theih dih tikah sawm si ko cang cu cu pinah zeidah si rih Norway ah siate kan ti lai tu zong khi hla sa lengmang ko khi ai ka fak dih tikah cun ka tak a van tong bak ah Bawipa nih damnak pek cu khata khan Bawipa nih kan tuah lengmang tikah cun a tuahmi thil a tam tuk vawlei vialte phen dih tikah cun kha kha bantuk kan si khawhnak dingah ta cikcek a cheu cu tat phunphai do nan duh lo cu aw tlawmpal te harsatnak ton a duh nan duh lo cu Harsatnak ton cu Pathian mui hmuhnak si. Genesis mathlam tiang i a min thangmi vialte khi zoh hna law ai ai an ca min puai khi te. David te hna tlutuk tak in siangpahrang dirhmun dir khawh ṭung lo. A ca min puai khi nan hmu lo maw? Ah. Job te hna khi thluachuah na bal hmuhnak dingah zei khat a tonmi khi si. David te hna zong si Abraham, Isak te pawl zong Jacob te pawl zong si dih cu kha. Cucaah cun atu cu ka u le ka nau hna ti dam tein rak um u. Nan um tuning kha rak i rep u ti. Korin kuat nih a ngan 13 he le ka dah. Pathian dawtmi Khrihfabu Jesuh Khrih a zumi si nan thi tik vancung nan kai te lai. Cu ruangah nun chungah vancung pennak na chungah um khawhnak dingah hin na umtu ning kha rak i rep. Mi huat hna na nei sual maw? Na lungput tlang a sang tuk maw? Bia ṭhalo chim na hmang maw? Remh dih hau. Paul nih Korin khuami hna kha dam tein rak um law nan umtuning kan hmuh dih cang hna caah i rep nan hau tuk kha. A cheu hallelujah ṭhawn ngang zachiat ngang hi ti bantuk. Laitlang i salian or sang ka uar ko eh. Hri phi se le chabo sei thiam tak cu. Sa chum kan nih bu cu aw ti. Hallelujah le revival hrawng ah cun degree kan la viar cang ti. Mi ngaihthiam bantuk toidor val upat hrawng hrang cu thlacam ṭi man me kan i dawt huha lo cu ti. Na kan cawnpiak mi hi cu eh kanmah chung ca kan herh bik ko eh ti. Kai lawmh khawh ni an cu mihrim si aw. Kha cucaah cun Laitlang zong ah ka ti tawnmi cu Baptist pi nih kanmah Baptist ti si. Living Church pawl nih Baptist thlarau lei thi ka timi cu. Believer ah crusade ka tuah le thlantlang kan mirum sa thanghrim kha hmaicam chang ah ṭhu. A dih bak ah kut van ka tel ka fapa chung. Tu chun hi kan mu kan bu si lo nan ai pu mi vialte lakah thluachuah ka hmu cem ti zei ruangah thlasi ka pa hong ka chim tuah ka ti. Ka se zuatnak vialte hi an ka vei dih an hrawh dih ka sian umnak zong ka thei an tlo tlau dih ti. Ka tikhur tangka tampi dih ka cawhmi zong vulei an chil dih lam an cawhnak a rawk dih ti. Hakha taza ka cuai hna lai ka sung ahcun Falam Kalaymyo rengkut a dih ti dah lo ka ti kai sung phiat bak ti. Cu hnu ah mah kha ka tlun kum kha Thantlang Baptist pi nih khin an tlangtar zeidah a si ti ahcun Thiang Thlarau he hawikom kum ti si. Le a ṭha ko cu aw lungthiang te ruah ahcun ani living chat vialte nih khan Baptist pawl hi cu hlan vialte thlarau he an hawikom bal hnga lo maw ti bak khan upa pawl an ṭhut khan hetchet soisel ko cang cu. Mah cu kong ceh cun kan nuam tuk ti Sia Sia Thang Rim nih a thih cang kha aw. E Baptist kan pa le soisel hi nan hmur i Satan nih thluachuah pek ti nan thei lo maw? Bawipa fimnak hi nei u law Baptist kan pa le dawt cikcek thlacam piak ding pe si cu. Dohdel soisel ding si cu lo. Baptist zong nih living chat dawt cikcek ding cu pei atu kan aupi mi vancung pennak Pathian pennak bu thleidannak um lo. Miphun thleidannak um lo. Thinu kan van i cawnpiak cu na kan cawnpiak bak kan ka celh lo ti ko. Zeitik hmanh ah Baptist soisel ti lo ding. Kai sung phiat bak ti. Taza cuai ding i kai ready tuk cangmi vialte lawyer zong ka chim ciami hna hi kai ngol bak. A van pemh kai lawm taktak. Cucaah hi kan thawh in kal lai i zumtu hna kha thazaang an pek hna i ti. Mi zei zumtu a si ciami zum lotu si lo. Lamkaltu a ngan 14 relnak 22 nannih zong zumtu nan si ve ngaihthiam nun nan nei lo toidor nun nan nei lo ah nan thin tawi bia ṭhalo nan chim hello kan lunglian Cu ruangah hi kan a chimmi cu lamkaltu ngan 14 relnak 22 ahcun zumtu hna kha thazaang an pek hna i ti nan zumnak ah fek tein hmun ko u ti an forh hna. Pathian pennak chung luh awk ah hin ti Jesuh zum le pennak ai lo lo ti kha zumtu hna kha thazaang an pek hna. Nan zumnak a fek tein nan dir khawhnak ca ding ah thla tam deuh nan cam lai, Bible ca tam deuh nan rel lai, Pathian he hukumnak tam deuh nan nei lai. An forh hna. Pathian pennak chung luh awkah hin mu harnak tampi nan ton a hau tiah nan cawnpiak hna lai, an cawnpiak hna ti. Khamnak co hnu ah toidor nun kawl a hau, ngaihthiam nun kawl a hau, dinfelnak kawl a hau, a nawl ngeih kawl a hau. Tangka nan kawl bantuk tahchunhnak ah inn ṭhapi pakhat cawknak ca dingah kal i cawk ngah lo te. Kan credit score an check dih, income an check dih. Cu hnu ah kan qualify hnu ah inn lianpi kan cawk. Cu hnu ah tangka tampi kan kawl hnu kan cawk. Cu bantuk cun khamnak kan co hnu ah hin pennak pennak Jesuh nih Matthai, Mark, Luke, John chungah chimmi pennak chung luh awk in harnak tampi nan ton hau ti cu. Bawipa nawl ngai lomi luh khawh a si lo. Toidor nun nei lomi luh khawh a si lo. Mah ca khan harnak tampi nan ton hau ti. Hika na chim ṭhami cu Jeremiah ngan 18 relnak 18 hlei hlei khat ah Jeremiah ngan 18 relnak hlei khat ah cucaah va kal law Judah ram mi hna le Jerusalem mi hna cu mah hi Bawipa bia si tiah va chim hna. Keimah cu um sertu ka si ti an sertu hna keimah ka si. Nan cung i a tlung dingmi thil ṭhalo kha ka tim lio i ti. Minung hi atu bantuk kan ṭhawng peng lai lo, kan dam peng ti lai lo. Cun kan fale zong hi ai thleng nawngmi um lengmang ti lai ca. Hi bantuk hin kan tluang cuahmah lai ti awk ṭha lo. Israel mi an tluang cuahmah ko nain Bawipa a lung an ton lo tikah cun nan cung i a tlung dingmi thil hi ka tuaktan lio ti. Hmailei ah na fale nupi neih chan ah khin zeidah an ton ti lai na thei maw? Tuchun ni ah kan chim ka philhmi tam tuk cu pakhat pa sushi dawr tu a lung a let ning hi fa nei kho lo. Thla ka va cam piak hna le fa bawipa nih pek hna kum sarih hnu ah. Eh, ti lai kum sarih a ro ah khin fa nei kho lo. Thla ka va cam piak hna fa nei. Cu hnu ah a lung a lian tuk ai uah tuk le zei ka ti ka zoh le nan inn chung ka lut cang rak i ralring ka ti ko warning ka pek. Na sushi dawr te hna zan khat a dih kho mi si nangmah zong zan khat a dih kho ti cu. A lung chu ani chuak tuk cu amah nih hnu a ka chim cu. Cutikah cun amah zong cu zu ding chimh ngai lo tikah ai phorhlaw. Mah cu a nupi zong nih kaltak, a dawr cu an ting, tangka tampi nih ca cawk ko, dawr dang ah lak an ting ṭhan. A nupi nih taza van cuai ve hoi, a dong thi, a dong a donghnak ah timi cu na rak ka chim lio ka nih chuak ti. Atu cu na ka pei ṭihnung tuk hi a tling bak ka thi cang ti. A nupi hmanh nih khin zei ka ti lai taza cuaimi kha khi respond ṭha tein a tuah lo tikah form phih tin a phit lu cu lawyer nu nih ka hmai kan lut kho bal la lo ti le tang inn an zuar i a miak dingmi vialte kha lawyer nu nih amah beng a lut eh a nupi beng a luhter dih cei cik cek a tuah cu a tuah an ti nan neihmi kan neihmi chim hlah kan nunnak hmanh hi kum vui thaizing kip tu a dih khomi si tlat tuk tek nun kan ngah lo cu Toidor kong te hna kan cawn ṭhan ti lai mu. Cucaah cun nan lam lam ṭhalo nan zulhmi kha nan dihlak in kir ta u ti. Nan lungput a lian maw? Nan zeidah nan tuah? Pathian duh lomi nan tuah. Kir tak u, mer tak u. Nan ziaza le nan tuahnak ah rak i rem u ti. Zumtu pawl nih kan nunning, kan khuamuh ning, kan lungput remh dih hau cu. Atu cu kan nunning hi hnuhmai thei lo i mu a nungmi kan tam tuk cu. Cu ruangah cun ni ka chimh pa bantuk khan hi kai thaizing kan cawn lai hi kai Pathian umnak cu va si kaw hi biakinn hi cu Pathian kan biaknak inn va si kaw hi ka lei ah hin thintawi um ko ahcun mihuat um ko keimah ti pi mu ahcun thluachuah a luang bal ti lai lo cu. Hi ka le Pathian duhmi lawng te toidon te hna um tikah cun na lung kha ṭha tein veng tuah. Zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti a put ti. Thluachuah vialte kan timi hi kan kan ai thok ko cu hi. Hi kan ngaihthiam toidor ka chimmi vialte hi ka um cang cun hi kan a luang lengmang mi kha hi a ṭhami lawng te luan tikah cun thluachuah a hmutu lawng si loin na chung len thluachuah a luang te lai. Ka tu chun ah ka kawl hechat ka au pengmi nun cu. Atu cu kan piangthar ko nain mi cu hika a ṭhat lo tuk cu hi. Farasi mi kan lawh cu. Na lung ka ṭha tein veng, lungput ṭhalo lut sual lai. Mu hi kan hi toidor um lo sual in puar um lai, phalawt um sual lai ti. A ṭhami lawng te kan um ding si ka han thluachuah lawng lai ti kha. Cu ruangah cun Luk a ngan 17 relnak 20 ah cun mu Luk a ngan 17 relnak 20 21 ah cun Farasi mi a cheu nih Jesuh cu zeitik ah dah Pathian pennak cu a tlun lai ti an hal. Anih nih thawh hna i Pathian pennak cu hmuh awk in a ra lo ti. Nan hmu lai lo cuti cun a ti. Ahohmanh nih zohhmanh hi kan um ko khi khi kan um ko khi an ti kho lo. Pathian pennak cu nan chung a um ee ti. Ka khin ka khin an ti kho lo. Nan chung am ti. Ruangah cun hi ka lei nun vialte rem di lo ahcun kan pennak um kho lo ti si. Kha ruangah khan kan lungthin kha F Philippi a ngan pali a hme pariat ahcun mu hi ka lei sersiam dih hau ca cu kong cu kan cawn lai sersiam dih hi ka hoi mu a cheu cu rawl an ul ngai nun an ul lo an mit an ul lo an hmur an ul lo ah takan cu si kho lo cu ka kan cawn te lai thaizing ah cu ruangah cun Philippi a ngan pali relnak pariat ahcun ka u le ka nau hna ti nan lungthin kha ti a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi thil in khahter hna ti. Hi ka le hi a ṭha lomi um sual lai mu, a ṭhami lawng tein khahter ding na i zuam lai na, na, na i zuam lai cu. Na cawnpiaknak har tuk ti hlah, Bible dawh ka rel ko hi, cawnpiak ka thiam lo le. Kei hi Bawipa nih a ka zaangfahmi cu cawnpiaknak ka neih tikah sermon sau tuk ka thiam lo. Bible tlawmpal ka rel, hrilhfiah ka tuah tlawmte, tiki kal peng cu. Hawi cu Pathian nih a zaangfah hna i chimrel thiamnak pek hna i Bible tlang khat an rel nazi pakhat in an ṭhuat khawh. Ka thiam lo kei pawl kha. A ka pe ve lo Pathian nih. Le soisel zong si fawn lo. A ṭha le thangṭhat awk a tlakmi hi kan khahter hna u. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, a hmaanmi thil le aa dawhmi thil, upat awk a tlakmi thil in khahter hna u. Cucu vancung pennak ti kan cu. A ṭhami toidor, va le upat tuzan kha kai Pathian nih ka program a thlen lo cun chungkhar kong kan cawng ṭhan lai i kan nu le hi zeitluk in dah nan biapit timi kan cawng ve lai mu. Pa lawng chim cu tlamtling la lo. Ka kal hnu kan pa le pawl kha nan nih sawh tuk sual na la. Nu hi zeitluk Bible ah hin mu thluachuah phittu nu an um, thluachuah phurtu nu an um ve. Khakha atu kan chan tiang a si peng ca kha kan cawng hna lai tu kha ai thlen lo ahcun mu. Le cu ruang cun pei Jesuh Khrih nih a sala e Paul nih Efesa khuami hna a chimmi hna cu nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk si ti. Jesuh Khrih kan van zumh bak hin mu lungput ṭhami si kha kan kawl cang lai. Kei zong keimah cu Thlantlang ah hin cun nan um tuk lo caan nan ka thei lai lo le eh ka sual tuk. Kan vampang khi Laitlang cu vampang khi ti an phi aw. Pakhat man tang lo ka thong dih cu tuak hmanh. Hi bantukin ka lo lo cu. Hreitlung ka pawng kai chia rih cu tuak hmanh. Ka pa hna kai pel kai pel le chim ah ning zok hi bang ki ṭhan hlon lak tuk cu. Ki ṭha zong kuai dih. As ka pa nih mini nin tha lo sile mini nangmah na thah ti ko hna la ti cu. Malaysia restaurant dawr neitu pa he kan i vua le keimah ruangah si lo mi ruangah a lu hi kan tukmi hi ṭhit hlei riat an ṭhit cu. Keimah hi an ka bawmh tikah can bak nam tong ka tuk le an ka zaam tak dih keimah lawng kum cu. Ka pu pa nih a ka dawt tukmi ka si le aho dah aa mawi aa mawi in ka ti cu Malaysia khan. Ho dah a vuami si kan ṭhuat hna lai big family kan si ti si le ani aw ka tangka bawm ka rak thlak tikah phone number rak um dih kan pu cu an van chawlh tu zan zan ah na minung pawl nih kan inn ah kan buai hnawh ti si ka pu a lung a rawk kho ning hi kan leng ṭhan hna lai lo nanmah nan sual tuk ti si an ka thlop cu tluk i a hrutmi pa neih khalap ah hin ka lam le zan khuadei ka lam le dei ah hin lawinak ka thei ti lo le ti Vei bak ah lam ma ka ṭhu le taxi ka unam le holh cu Malay bantuk ka thi kanmah chan lio kan Malay holh a thiam bik mi ceu nawl thong tla peng mi pa le a chang tu keimah Malay an ka rel peng ve cu cu tluk i hrut mi hi bantuk si ko hi ka kawi le pawl vialte ram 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 ṭhatnak hmun ummi pawl vialte nih hin sangkual te thonghu te pawl nih hin ka dua nangmah ngai te hi ti hui cu a si kho lo eh thonghu le bang nih cun zeitin hme tin um kho kawi kan si le na zia kan thei dih ko ṭung ti bak si ko thlakhat cung na kan cawnpiak le pakhat man chim zong a dih kho lo ti cu le mi nih an timi cun nangmah zo ah hin Pathian um ko timi hmuh khawh sin ti ve ka kawipa thonghu le bang nih cun cawnpiak lo nangmah van zo bak hin ai thleng ding ka si ti ve ko cang cu sangkual te pawl ko cathiam min sina so ka kha mu kan nu zong nih timi cu minung hi an i thleng cio le nangmah bantuk ai thlengmi vawlei cung an tlawm ti la ti ve cu kei ka ruahnak ah cun ti Khrihfa pa va ṭuan tiang hrawnghrang zudin tiang lo hrawnghrang kan i sila tiah ka ruah ti atu cu vawlei pumpi na cu dih ka khuaruahhar tuk Pathian hi ti ko sinan siam anu khan nih thla kan campiak le Hasianu na nungak dawh lio i kum li chung CCOC na rak kalmi na re theihmi vialte kha Pathian nih atun thluachuah pek hram an thok ti cu kan nu hi dam lo tukmi Dr. Hmuh Thang nih kum kum i thlop i dam kho lomi ruh phing te asa ruh zeitin um a tak phing dimi so van or tin ah khan rak um peng thlameng tin ah khin an pul an ni len sile mu ma ka kha rol sia rol rol chom pek nan ai piang thar chiamam le cu tluk a dam lomi cu sisiau sia lo ko kum li kal a dam pe thi o van chim ding ahcun a tam tuk kan nu kong zong khi mu kan nu nih Falam ah Falam ah ka khup kai bil le kum 20 le kum thum ka si cang rengkun le khin sisio si kan kal lan ti cu pasal tha kan hal kan hal mi cu nangmah na nawl ngai mi an ti mi a fel mi te hong ka pe tiah mitthli tan bawipa ka hal ti Pathian nih amak ka ti mi cu ti a hal anni pawl cu mi fel an si ca amah haltu pawl zong pastor phunphai ve ti kan si ku cu oh Pathian nih keimah ca chia ruah nih um kho lo A pekmi pa cu Malaysia in ka hong tlung le fahnih nei. A sual khawh chung sual pitchong. Asan kha lio 99 hrawng rang i ramdang tlung mi cu kan rak lar ngai vi cu. Cu bawi sai ko si lo. A kan duh tu hi boi la lawng te si ko cu kha. Asinain ka nu nih a duh tuk thlacam ai nenh mi si tikah cun mah cu kan toinak cu kan van um cu aw. Nan nih zong hi mu nan thlacam atu i leh lawng hi leh si lo cu. Thla kan in campiak mi hna nan cammi zong rawl nan mi zong hi kum vui le ding kum ngan dan le ding um cu aw. Cu kum 20 le kum nga van si ah khan ka hong tlung cu aw. Si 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 kan ting kum 20 le kum li ah khan ka hong tlung. Ka hong tlun tikah a pek mi cu misual pa pek le Rengkun kan phak khin cun zu ka ri tuk cang. Hat zai ko tong vei hrawng rang ka cut ka hawi le chuak minung 24 ne ka zu di cu ei ka tam khawh ning khi aw. Puaisa ka tuan la ka ti le thi bak ai tim cang kan nu kha. A ruang cu ka pu kham no kham kha reng Malaysia um cu aw cu cun ka pu ceu ceu hlun sri cu aw kei ka ca cun puaisa tuan ning ai rem tuk. Puaisa pawl do nak a ti kho tuk ka dawt zei kan ti hnga na ka dawt tuan bak thla aw ka tuan lo ti ve. Zu ka din tuk nak han lawi zong ka thei lo. Ka hawile cu nupi neih ka ti cun ka cawi moi ve cu. A tawinak ka chim si ahcun Rengkun i ka kal lai ah hin asala eh Rengkun in Kuam i ka zuan lai hin zinglei nazi pathum ah hotel ka phan. Ka nupi hi a ṭan ah mit zong a phing dih cu, ai let dih cu. Zuri bun kuam ah kal cu. Korea ṭhan sisi Korea zu ka ri thoi rin hi ka mak khi dawh si cu. Ka thluak ka zakat ah sawmi hrawng lawng rak tang cu. Hiti zong nak bantuk kan si lo. Kuam tikulh ah ka kawipa thlalian ka lennak ah Bawipa na um ma um lo. Zu ka din zong kai nuam ti lo ka nupi nih le Rengkun ah khan ti kan pu sang or te ah khan um le tuang ka lam an ka lau le ki ka lak depression ngah cang ko cu straight. Bawipa kei cu sifak fa ka si sifa a dongh tiang kin lai ka va hi ka thlen piak law American ah kalter hlah van lawiter kan halmi cu ka va thlen lawng si ti ni thum le zan thum rawl zong kei duh lo ti zong ka ding kai thei lo ti kan por ka mifim su ka ma hi zin dak um ko la hi tha ten kan vin hau ti ti cu kha bak ah khan kuam ti kula cun ka kawipa thlen ka len nak zan tim bak ah Pathian na um ma um lo kan challenge cang nun thlen ka duh crusade ka kai lengmang kai piang thar kho lo fel te um ka duh nupi le lomter ka duh nu le pa lomter ka duh ve ka si khawh tung lo hi ka thi lai te cu bak ah cun thiang thlarau nih a ka tongh ciamam le a thaizing bak kan rawl kawl le tu chunin tiang kul thai ka hlan i kalmi vialte ka chon ka chon ka chok an dih hna aw cu tikah cun kan nu kha bia ka hal cang Falam i mitthli tla thla na rak cammi kha Bawipa nih an let maw ka ti tikah khin a ṭap cang aw Bawipa hi um ko a ka leh bak hi bantuk na si la timi ka zum bal lo vawlei cungah hi tluk cawnnak sang le mifim tampi hna lakah nangmah bantukin sawmmi zong an tam nai sai ṭung lo hi Pathian si lo dah si lai a ṭap cang cu kha cu ruangah cun kan nu khi ti ka faknak cu a rawl ulh a ṭhawng tuk Bible carel a ṭhawng tuk fale zohkhenh hi Pathian rian ṭuan ti ka chim tik a pemh tuk ve cang caah ka duh lomi thil pakhat tuah duh lo a duh lomi ka tuah duh ve lo ka takhan kan innchungkhar Bawipa na kan zaangfah hi bantuk kan phak khawhnak si le kan nu le hna kha thlacamnak kong kha mu tlawmpal te thazaang pek pah mu le kha kha van kal tak rih si law hi kan kan van kal lai le thi kan hi fim timi hi vawlei fimnak um vancung fimnak um ve Vawlei fimnak timi cu scientist zong nih neih khawhmi, Pathian um lo timi zong neih khawhmi fimnak. Le kan Laipa pawl ka zoh hna tikah kan pale pawl vialte hi aho nun dah kai cawn lai timi ka kawl lengmang hna. Aho ṭhutdir dah kai cawn lai timi ka zoh lengmang hna mu. Le kei nih mifim i ka ruahmi hna le Pathian zong nih a ruahmi hna cu cawnnak sangpi an si zongah zei bantuk ah hin Bawipa ṭih hi fimnak hramthawk a si ti Baibal nih hmun hnih ah. Bawipa a ṭih lomi cu kei cu mifim ka ti kho hna lo. Bawipa ṭihmi cu an duh paoh in kan pale mifim pawl an nung ngam bak lo. An cawnpiaknak nih minung tam tuk hi kan nun a kan lak cu. An nun kan zoh bak han anmah bantuk hi pei Laipa mi tampi um hna selaw timi kan ti cang cu. Sinain cawnnak santung i khoi zei maw phun i keimah timi cu kanmah luklak man nih ah hihi Laimi a kan hruai ko lai kan rawk dih te la. Pathian pei ṭih lo hi. Kei Pathian ka ṭih bak cu. Pathian duh lomi pakhat ka tuah duh lo. Kha ca khan hika zawn ah cunglei le fimnak le vawlei fimnak hi tlawmpal tein van thleidang ta si law cu fimnak cu kan kawl hau cu toidor nun ngei hi mifim an si. Ngaihthiam nun neih hi bawipa ṭih fim si cu. Mah duh paoh chim lo fim si cu. Thinah thinah ning i mui lang aw lang lo i thinlung chung te a chiami fim si cu. Thin tawi te hna hruh si ti Bible nih aw. Kha ca khan Jeim ngan pathum relnak hlei thum kan hmuhmi cu nan lakah a fimi hngalhnak ngeimi nan um maw? Cu hna nih cun a fimmi le hngalhnak a ngeimi an si kha a ṭhami an nunning le toidornak lungthin le ti kha toidornak toidor hi fim a si. Phorhlawt hi Lucifer lungput si. Toidor kong kan cawng kan cawn manh chil kan cawn te lai. Fimnak in an tuahmi thil ah khan an langhter awk a si ti. An nuncan ziaza a ṭhami toidor ngaihthiam nun an neihnak khan a langh awk a si ee ti. A cheu cu kan i phorhlaw. Cawnnak san deuhdeuh, phorhlawt deuhdeuh, ah cawnnak san deuhdeuh, toidor deuhdeuh, mifim, mifim. Rum deuhdeuh, toidor deuhdeuh, Pathian lo i nun kho lo deuhdeuh. Paul mifim pa kha a tar deuhdeuh, Pathian lo in nung kho lo deuhdeuh. Misual mi hna lakah misual bik ka si ai ti khawh cu. Atu cu kan nih pawl sualnak nei lo bantuk um cu. Kha van kal tak rih sih. Sihmanhsehlaw ti nan lung chungin mi hna chuahnak nan ngei i mi cung i nan thin a hun peng ah nan thin hun peng i mah zawn lawng aa ruatmi nan si ahcun mifim kan si tiah i phorhlaw hlah u. Cun biatak dohnak ah hin lih zong chim fawn hlah u. Cu bantuk fimnak cu ti vulei van in a rami fimnak a si lo ti. Phorhlaw Satan sinin, mihuat Satan sinin, keimah vepi Satan sinin. Toidor kong kan cawn le kan cawn te lai. Lucifer ke vancung ummi si ai phorhlaw ca Pathian vulei thlat. Kha Ah, peng i mah zawn lawng aa ruatmi a si ahcun mifim kan si tiin i phorhlaw hlah u. Ka van ka van ka van kai palh hoi ca. Cu bantuk fimnak cu vancung i rami si lo. Cu bantuk fimnak cu vawleicung fimnak hi a si i thlarau aa tel lomi fimnak khuachia fimnak tu a si. Khuachia fim tuk cu. Khuachia fimnak ṭih tuk. A fim tuk. Scientist an fim kan ti, zawng in minung kan chuak ti. Mihrut pawl hi an tla ti ko la. Pathian tel lo fim cu ruamkai phurlaw fale ca thluachuah pi dihnak. Keimah mifim ka si kai ti cu aw zei ruangah zi Pathian fimnak vancung fimnak ka nei cu. Khi bantuk i Mirang holh va thiam lo lei cung fimnak cawnnak kong ahcun cawn chomi thiam i cun Laimi lak zongah Bawipa tel lo fim cu ah a buai thlak tuk an zer tuk. An kan nawn nok dih Khrihfa zong buaiter dih. Kha cu ruangah cun vancung a rami salo cu bantuk fimnak cu vawlei cung fimnak hi a si ti. Thlarau aa tel lomi fimnak khuachia fimnak tu a si ti. Hnahchuahnak le mah zawn ruahnak lawng umnak poah ahcun remno remlonak le ṭhatlonak a phun a phunphun kha a um zungzal. Sihmanhsehlaw ti cunglei a rami fimnak cu kha ai dawh khawh ning cu a hmasa bik ah a thiang. A thianghlim tuk ee. Amah chambaunak ai hmu peng, a lungput ai dawh tuk. A hmasa bik ah a thiang. Cun dai te le nem tein a um ti. Zeitik hmanh ah vuivat bia chim bal lo cu. Ralring tein, ralring tein. Hika cun a ka ṭial lo nain mu atu cu a cazar in cawn kan duh caah khan tlawmpal tlawmpal lawng ka lak lai ti. Mifim mi nih cun ti thil kha a lung chungah a thuh hna ti. A herh lo ah ṭukmaṭak ah chim bal lo. A herh caan ti lawng langhter ti cu. Mifim kan tim pawl hi. Mu ka kei zong ka cawng ve le mu. Nun timi cu thi tiang kan cawn hau ko cu. Nikum kan cawn mi atu atu rin awk ṭha lo cu. Kan thi tiang kan zong kan cawng peng ko la cu. Mah na upa pastor te hna upat ning te hna mu. Hi hi cawn peng hau cu thluak man ning hmurka man ning mu cawn cawn lo cu kan thiam khawh la. Kha cu hnu ah chim ṭhanmi cu nem tein a um in a ummi ti hawikom cungah a ṭha. Midang zaangfahnak in khat i ti thil ṭha kha tampi a tlai ti cu. A ṭha lomi a tlai lo, a ṭhami lawng a tlai zungzal ko cu. Cucu cunglei rami fimnak kha thleidannak zeihmanh a ngei lo ti. Thleidannak kong zong ni tampi ka chim tawn. Tahchunhnak ah hikan pastor pahnih kan nei i mu Khrihfabu ah dawt deuhmi neih, dawt lo deuhmi neih sul ahcun Bawipa nih duh lo. Len duhmi neih, len duh lomi neih sul ahcun eh ho ca man selo kanmah kan rawk ko la cu. Ka kha mu aho kha nan si ti si loin nun cawn si cu. Thleidannak nei lo tein mi vialte dawt khawh ding kha a zuam bak in nan i zuam lai ti cu fim a si ti cu. Le kha ca khan hi ka hin thleidannak zeihmanh a ngei lo, a zer zong a zer lo ti. Bawipa a ṭih lomi pawl ah kei cu Facebook hi ka hmang ve cu mu ka zoh peng lo na ka upat pa nawn ngaimi na caan van ṭialmi ka rel ahcun ka cal bak kai dom ko ma hi cu dah si khawh lai. Pakhat pa kan hawipa le bang cu a rum million ngan a si, cawnnak le za tung. Ca van tial tlawmpal an van le a thinhang le anmah reng lo bak a den ko hna cu aw. Hi bantuk te ca tial ding zong na si tung lo ti bak ka lung a chuak cu. Siangkai ti kan si hna cu aw. Rengkun ah cun taṭhi lang ngan tuk vi cu. American i ka ummi nak a rum deuh cu pa na cu mu. Ka hawi cu. Sik bak ka lung a chuak cu. Le sangkual ka hawi pa tu nih cun sangkual kan kom tuk mi si tikah cun ka dua. Siang kan rak kai lio pe bamaton kan ding hna le kan ri le kan hrut tuk le kan hruh tuk ani kha tam tuk a rak din su le a thlaning ba kan rak hru kha kha hruhnak kha tu chin tiang a tlau lo le sala ka dua capo kan hei sei mi si le mu cucah cun hika tlawmpal kan van kal lai ti cun daihnak sertu pawl nih daihnak in an tuahmi thil an tuahmi thlaici nih thei a tlaimi cu ṭhatnak lawng te a tlai ti si le mu. Daniel chung zong kan hmuhmi cu mifim mi hna cu ti van arfi bantuk an ceu lai, lam dingah mi zapi an hruainak hna cu a ceu zungzal lai ti cu ka duh tuk i Bawipa hi ka rel chuah ka duh lo, co ve ka duh, rak ka zaangfah, ka co bak, co bak, Bawipa nih ka zaangfah mu. Cun keimah thin tawi tuk mi ka si le ka thin hi tawi tuk le pakhat pastor in cun ka a thin tawi tuk nak a thin hi tia ti lawng sin ti phun khin ti ka thin hi tawi tuk le Bawipa na rian ka tuan lai cang, ka kal cang lai ca ka thinlung ah uktu thlarau na chia lo cun ka thin hang lengmang lai i na rian ka tuan kho lai lo. Ka thinlung ah ralvengtu thiang thlarau ka chiah pek lo, ka thinlung uk dih, ka uk kho lai lo mu tiah rawl ka ul ni sarih chung. Mah tikah khan ti hika na chim cu na thin sum khawh kha i zuam ti kha Bible chung in i zuam a tinak um mu kha temtuar a tinak um cah khan atu cu chunglei nun sersiam kan cawn cah khan na ton ka khan cun na thin a tawi tikah khan na thin tawimi kha nai sum lai, thiang thlarau bawmh na hal lai ti cu kha kha phungchimtu a ngan pasarih relnak pakua nai sum lo sual ahcun ti hi kan ka tial ma tial lo me ka tial a tanglei ka rel ti lai mu. Sik hram i thok cu ti tikhamnak pit thip thep te tian khammi pemai thok bantuk si ti a kau hlan ah phit zok ti cu i si khi that nemnak zeihmanh a nei lo. Vancung pennak pem lomi cu an thin lio bia tam tuk an chim. An thin lio khan Khrihfa upa meeting zongah, general meeting zongah, or nu le va karlak zongah an thin lio bia tam tuk an chim tikah cun hmailei a ṭha te ding zong ai rawk dih. Le mifim mi nih cun an zoh i, oh, hi hi Satan rianṭuannak si caah ka hngah hau, ka hngah lai, a hmai a ṭha te ding a lianpi nih a kan hngah ko. Lungsau thinfual tein hngah hau ti si kha. Kha ca khan van chim ahcun a tam tuk i kan hawi kan nau le pakhat an i ṭhen caw. An i ṭhen tikah ka va leng hna i an nu zong an i hngal pah ka timi cu van hon i nangmah i van cawnpiak luk lak i ai let ding man rei lak ti cu. Ka zoh le ka nau, nan nih pawl cu nan hmuhmi hi zat lawng si rih. Nan pa le pawl experience rel cawk lo neimi mi nu le va tam tuk fetmi ka si na thei lo maw? Na duh ning te si ne se aw ka ti. Khua a va tek le a khua tehnak si ti mi na phat men va si ko a va lin tuk a fa hen te tikah an umnak inn ṭha pi a va hen umnak so ning man zak lo in zan hnih um le cel ti lo le keimah a ka chawn ngam ti ṭung lo, an pa hawi pa zuri pa kha a chawnh le ti kan pa nih a zan arnak hong kan la seh kan tuar kho ti lo. A hnu ah ka va kal le ka zoh le ka ni ko i cei ti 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 nak ding dom cu a molh mi dawh kan tam tuk cu. Na thin sum khawh i zuam timi ka duh taktak kha. Mifim pa hika Quintus timi pa nih a ṭialmi ka uar ngaimi cu ti thinun cu ti chikat van hruh ta si ti. Cucaah na tei tei i zuam kha, tei i zuam, na tei lo ahcun ti a duhnak lei poah an kalpi ko lai ti. Na thinhan ning tein na mui na lang lengmang ahcun na hruh mual pho lengmang ko lai. Upa meeting zongah, innchungkhar kar zongah na mui a lang lai, an in celh lai lo, na mui an chiatter lai mu. Mi hmanh nih khan ti an pa khi a thin tawi taktak, meeting tu a celh bak lomi si kan in ti cang la cu nupi le fale ca ningzak cu kha ruang khan kan chunglei vialte sersiam dih hau timi kha kan cawn duhmi si. Hi ka lei sersiam dih hau ti cu lung lung sala eh phung phung phungthluk bia ngan 14 relnak 29, dai tein um khomi cu mifim a si ti. Mifim mi nih bawipa an duh lo, Khrihfabu zongah sik an duh lo. I sik dingnak cha cun kanmah kan hmaan an palh ko zong kan ngaihthiam hna ruangah ziruang sik kan duh lo. A cu keimah pa duh lo ka si le chim ko ahcun ka pastor sia duh kam khi Laipa upat bak ni si Kei zong nih ka upat ko nan ti kei hi khamnak timi cu a hmaan tiah kan dir le noso kan duh lo cu vancung pennak ah a palmi kan ngaihthiam khawh na cu a hnu ah cun a hmasa cun an lung ka fahter sul lo cu a hmaan tiah ka dir tikah khan pal ka duh lo cu atu ah cun ti aw vawlei cung si hi cu an palh sualmi i ngaihthiam kan hau timi nih khan aa rawkmi vialte remh dih kan i si kho ti lo cu cu maw kha ruang khan dai te um khomi cu mifim an si ti Sihmanhsehlaw mithin tawi nih cun zeitluk in dah a hruh ti lawng kha a langhter ko ti. Zeitluk computer thiam cawnnak za ngai na si zongah na thin a tawi ahcun cathiang nih zeiti mihrut. Hruh timi hi kutke pi a haumi lawng an rak si rua lo. Thin ah na thin nan ning bak i upa meeting na thuat thluahmah i hruh bak rak si ko hi. Nupi le sinah thin ah na thin nan bak bia chim thluahmah. Kan nupi le cel la lo an zaw la lo mi maw si lo maw? Kha ca an ti. Lungdeihnak nih pum ngandamter ka in ai ṭial ma ṭial lo kha. Cu ruangah cun ka chim ṭhanmi cu lungdeihnak nih pum ngandamter ti. Kan nih pawl kan lung a dai tuk cang i ti. Lungretheih zong nei hlah. Hmailei kong zong i lungretheih neih ti hlah. Rian zong va ṭuan lem lo. Miku vuai ti i vawlei hi aw vancung si kum cu dang ti lo cu. Nun chung thluachuah techin fapar cu pinah vancung kai rih. Vancung ah sui le chi nei min ṭhatnak vialte a zele. Nan nih pawl hi zeitak nan lawh te hnga thei ve dah. Hoi dang cungsang tu kan ṭhutnak tuang nan i bual ti min lo. Vancung ah vawlei rel tahnak ban si tuk si la lo cu. Atu i cawnnak sang pipi kan timi ai toidor mi hna hi vancung ah cungsang an ṭhu ti la cu. Ai phorhlawm kan Khrihfabu ah meeting kan tuah hna le ti capo hei chim ko silo bawi thang ka ai capo tuk cu aw kan pastor duhkam cu hopo nih upatmi kan dawtmi si tikah a hnu len rawl kan ulh piak pengmi kan mah pawl ralkap pawl nih rawl kan ulh piak peng cu ai Lawngtlai atu Mizo le Laimi kan i dawt khawh na cu amah ruang si ko cu aw amah nih khin a tuah lengmang tikah hin Lawngtlai val tikah cung tuk an cawi le cupi an ṭhutter cu aw chan bawipa kan timi nih hin Meeting Khrihfa pa hleinga kan tu lio cun kan pastor cu um lo cu. Kan pastor cu a lian ngan ko ee, a mak ko. Lung a hmui ko van ti le Bawi Uk Thang nih capo a chimmi si aw. Chan bawipa. Vawlei cung i cungsang tuk ṭhumi hi tuang vancung ah tuang an ṭhu ti la cu. Atu i vawlei tang i mi duh lo tuahmi le sal sinak ai thimmi le rawl tete ulmi le mu ṭabu zong mi ngai thiam lengmang mi do vancung ah cun cungpi an ṭhut ti la cu ti caw ka kha Billy Graham zong nih khan langhnak a hmuhmi kha mu keimah vancung ah sui chin ngan bik ka hmuh la ti caw bawi sui chin cu an tlar ti sile a sang cemi kha Billy Graham nih ka ta suru la ti caw a va fuh tikah bawipa nih na ta si lo nang cu a changtu na si A pakhatnak cu tarnu te nangmah revival crusade na tuah paoh i rawl lo na sin a ṭap zungzalmi tarnu te kha si a inn va zoh te inn tiang hmuhsak an ti tuak man kha ca khan capo kan hei chim le mu kan nih pawl hna cawnnak kan nei lo nan ti Pathian nih vawlei cungah hin toidor kong kan cawn ti la ai toidor mi paoh cu van ah kan cawi cu pakhat te ka chim lai mu Pathian nih a van ka hman tikah Kan Khrihfabu nih an ka theih dih. Asinain pulpit cungah phungchim an ka thiah bal lo. An ka thiah lomi cu pastor te palh kha si lo cu. Kan nih Khrihfabu hna cu bu ngan simi nih theihmi kan si tikah DC kan um tikah mikhual an ta siama sui liang ke kum khat ah voi li lawng phung a chim tuak hmanh. A ngah lo cu kha siadu kam ti le CB USM cu ah cui keimah hna phungchim i vai tu lengmang cu hau ti lo cu kha kan thei lo le an ka fial lo tikah ka lung a fak pah a ka tlaihchanmi vialte an thinhang ve ziah ha siapa tluk in vawlei cungah Pathian nih mah nih phungchim an thiah bal lo ti ka si tikah kei nih vancung pennak van pem tikah cun aw pulpit a biapi lo Jesuh Khrih zong ka pulpit ah caan hman len ṭung lo. Pulpit nak a biapi deuhmi cu ka nupi le ka fale kan cabuai le kan ihkhun nak pulpit ah ser hmasa thau. Ka van pem toidor ka van pem tik cu pulpit hi vulei cungah ka hmang cawk lo hrim. Pathian nih ready na chia i kan Khrihfabu tu ah khin phungchim fial dingah sok lo cun ka ngah ve ti lo cu tuk. Pathian toidor kha pem cang hnu ahcun ti kan ca pulpit a dih kho lo cu. Toidor pem cang ahcun ti minung nih cawisai nen hau lo. Hi kan tluangbawi nu um le pakhat te ka chim ta tuah la. Tluangbawi nu chinchin nu te pawl thlarau le ka unau an si le Pathian rian ka ṭuan hlan tein. Thla kan rak cam ṭi hna lio khan Mu chin chin nu mangin Pathian nih a tuahtermi tam tuk keimah kha a dih kho lo. Kei amah bantuk thlak cam kho lo. San nun can ziza ṭha cun ka tei ve hna la tiah ka ruah. Tluang bawi nu nih bia rak phuan mi a tling bak mi cu ka philh lo. Bia an ka phuan piang a tling dih savan ramuk nih keimah bantuk in Bawipa nih an hman la a tling bak cu. Denmark ah khual ka tlawng le UPC kan nu nih thla ka cam le Joshua mai ah lungmit pasari neimi kha nangmah hin a si. Bawipa nih a ka chimh ti. Mei khi lai lei somei timi khi an tuah le thir bak an chiah ti cu a lin tuk ahohmanh an chuak ko lo ti. Ceng ce na chuah Bawipa nih nangmah na si ti. Nang cu Bible tlak hmanh na cawng lai lo. Vawlei cung ah tin na kal lai i fimnak cawnnak a nei ṭung lomi a cawnpiaknak hi mipi nih kan herh timi cu nangmah na si ti lai ti cu. Kha bantuk biaphuan tam tuk tlawngbawi nu nih rak chimmi cu ziah hme zoh hme khi signboard lian tuk in pei cung piah na min an tar le na min pei hlorh si hi bawi na min pei thang ti lai ti a rak chim ka philh kho lo kha mu. Ziruang ti cun ka kha khi sawmtu zong kan rak neih hlan khi kan kal ka so atu biaphuang tu pawl nih an chimmi vialte a tling dih cang. Bawipa nih ka zaangfah kan pa van hoi hna nih khin cun keimah vancung pennak thawngṭha bawmtu dingah Pathian nih a ka chiahpiak, atu a rak lang cang tiah mi sinah chim ti si le ti. Sarhe kio bu i an ngun keng a nupi nih khan a ka chimh mu. Kha kha phorhlawtnak ca lo sulai ca Bawipa nih sunparnak co seh mu. Le hika hin Bible ca ka relmi kei Bawipa nih a ka zaangfahmi cu rel so mi cawnpiak lulak kai tim lo, keimah nih nunpi hmasat kai tim, kai nunpi hnu ah mipi ka cawnpiak hna cu so maw. Kha ruang kan dai te um khomi cu mifim an si timi kha tunai ka van chimmi ka si. Cun mithin tawi nih cun zeitluk in dah a hruh ti kha langhter. Cu hnu ah lungdeihnak nih kan body kan pum hi a damter ee ti. Lungsau in um tuah tiah kan timi kha na zulh caah Biathlam a ngan pathum relnak para lungsau thinfual i fim a si timi kha Bible hmun dang ah tampi kan hmuh. Le cu tampi sila kan hmuh. Cu hnu ah lungsau in um tuah tiah kan timi ti. Lungsau thinfual nun na neih khawhnak ding ah hin thil a tling dingmi kha a tling zok kho la lo kha kha. Kha tiang in Pathian cawlcanghnak hngah peng hau cu. Kha pawl hngah thiam lomi cu an i hnawh cu Pathian program timing zoh lo pi khin anmah tik tik a tuah cu. Bawipa nih ka cungah zeidah a tuah, lungsau thinfual nei seh ti a ka duh ti khin a thei hau cu. Tahchun thil pakhat na sok a tling kho zok la lo. Atu zong ka nu hi kan auh cu mu, na nu a honnak sa ding approve kan in pek cang timi kha an ka pek. Hi nu ni sawm ni ning ah caan a hmuh ṭhan lai ti kan hmu bal lo. Kei khual ka tlawng peng tikah lawyer ka la te ku siang ni duh lo, ku siang khi mi tu mi ta tuah piak lemang si le ku siang kut chung ka chan le kei nih ka timi cu ka nu na lungre thei hlah. Pathian nih an dawt ah ka dawt ve. Pathian timing hnga ko si mu, a tuah te ko lai ka ti ve. A cheu cu a thei lomi cu thet chet tuah peng an duh cu Pathian cawlcanghnak nga ve cu. Kha zong ka van van chia ta sele ti. Vawlei cung mi vialte hneksaknak ding caah vawlei cung dihlak ah a tlung laimi harnak kha a harnak caan kha tong loin kan luatter lai ti. Ka uar taktak. Lungsau thinfual tein khualu khua tak mifim bantuk tein nun i Bawipa he umṭi tikah hmailei ah vawlei cung mi vialte ca hneksaknak ka tlunter lai dingmi nang cu tong loin kan luatter lai ti. Kannih pawl zong kan luatmi tam tuk. Vawlei cungah khuaruahhar kan nei lo. Ti nih mi a fanh hna kan vanchia ti Bawipa nih tuahmi si mu. Rampi ai rawk Pathian nih tuahmi si mu. Kan pawng ah thongthong an thi mu, Pathian nih tuahmi si ko. Khuaruahhar ding um lo. Kannih cu kan him peng ko lai. Kha thin tawimi nih oi mai cu sau tuk cang lai ca khan ka van kal tak lai i kha cu ruangah cun kan ka lei sersiam ah cu na thin a tawi tukmi kha thlacamnak nun cawnnak in chuahter i thin sau luhter hau lai. Mah kha kei zong nih ka tuah. Israel mi hna cu nan thinlung lung bantuk a hakmi kha ka lak lai i tisa bantuk a nemi kan pek hna lai ti cu. Keimah ngun chum thin tawi khuaruahhar pi chong ka nupi nih kan um ka timi cu ka dawt nang cu mu ti. Na pal zongah ngaihthiam na hau ti cu. Keimah keimah ka pal ah khan amah nih ngaihthiam ka hau rih si tuak hmanh. Cu tluk i a hrutmi pa cu ka si cu. Atu ahcun amah palnak tu ka ngaihthiam viar. Na palh te ding zong kan ngaihthiam cia viar ka ti. Zeiruang kan pem cang cu te maw kha. Sik hram i thok cu mu ti. Phungthluk bia ngan hlei sarih lenak hlei lia. Khrihfabu a sik i a ṭha maw? A ṭhat ding pakhat lo. Nu le va te ṭhat ding lo lo. Zeiruang dah kan i sik lo Satan ai lawm tuk lo maw? Sik ka duh lo, sik ka huam lo. Nupi nu le va he bia el zong ka duh lo. Fa he bia el zong ka duh lo. Khrihfabu zong ah i siknak ding cu ngaihthiam ka duh deuh. Hna hnok tuk ka huam lo ti. Kha kha bantuk si cu kha. Cu ruangah sik ram i thok cu tikhamnak pemai thok bantuk a si. Cucaah a kau hlan ah phit ti kha si. Kha atu chan zumtu hi dawtnak kong kan cawn manh lai lo caah tlawmpal tein ka chim lai. A kan dawtmi va dawt cu a fawi tuk ee. Cun mifim mithiam mi hna va upat le va, va dawt cu a fawi tuk cu. Sifak ngakṭah mi nih zei va rel lomi va dawt, va upat. Vancung pennak pemi lawng nih kan ti khawh. Cu ruangah cun nizan ah ka chim bantuk kan nangmah an dawmi lawng kan na dawt ahcun zei ruang dah chuah hmuh na timh ti. Nannih kha piangthar tiang lawng si loin an daw lo. Tuzan nu kong kan cawn lai mu. Na va chung le pawl, na va lainu hi ti va le far le pawl le kan nupi le ai daw thiam lomi tam tuk thluachuah pit ding pawl. Na fapa an lawh te lai. Va le far le hmanh ah khan a ṭhalo deuh kha dawt deuh hau, ngaihthiam deuh hau. Va le pi daw lomi cu thluachuah pit dih ding. Chim duhmi cu nangmah an dawmi lawng na dawt lai. Jesuh nih hin duh na nun ruang man dawt. Na hruh tuk kan hruh tuk i hell ah chuk ding tla ding si ruang cu pei cross ah vailam ta nunnak pek cu si lo ma. Cu ruangah cun atu hi a cazar in ka chim hi aw. Zei ruangah chunglei rep nun sersiam kong kan cawng cu aw. Mi cungah dawtnak nei lo tukmi na si ahcun dawt ding an pek lengmang la sin um maw eh bawmh ding maw an pek lengmang tikah na daw lo campui na sung. Na Dawh dawk tlak lo tein na van dawt tikah na catang kai lengmang lai cu. Kha ruangah nangmah an dawmi lawng na daw ti lai lo na ning Khrihfabu mu. Kei zong Bawipa na ka zaangfahmi cu a ka soiseltu pawl rawl kulh piak hna. Kan Khrihfabu a ka soiseltu paoh hi ka hmuh hna tikah nan dam maw? An inn ah thlacam ah ka va lut kho cu. Na cheu cu ti a kan daw lo deuhmi cu hrial hei ti phun mu. Biakinn zong ah ai uah ti hei chawnh lo hrawnghrang mu. Kha bantuk ngah lo te Jesuh cawnpiaknak a si ṭung lo. Cu ruangah cun nawl biathar kan pek hna. Pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si ti kha. Thlualam le thlualam ai ve le ai ve ti lo. Khrihfabu pakhat zong hi pengtlang ṭannak le i daw mi daw kho paoh thluachuah hmu ding. Mi mi huat nei hrawnghrang ka na fapa nih an lawh te la. Mi thin tawi an lawh te la. Na cei te ko la. Kei hi zeitin dek phung ka chim na cei te la ti ka hmang tuk cu aw. Khi khi a ruah ka thei ve lo. Zeilo ah kan pa Pa Hrang Hmung Australia member zakua hrawng si le mu zakua le something si. Zarh hnih chung bak kan ṭhut ciammam cu thawh ṭhan ah. Saza Hrang Hmung ai lawm khawh ning cu Saza Chu maw Lai pa min thang kan sawm dih hna ti. Atu ta cu civui pe lo cu an biakinn an tlum lo hi te. An cheu ra ai lawm tuk le sa chumi na cei lai na van ti ka lau tuk le fasual ni nang bo hrem ti hna kha fale pawl farin ko lo na hruat ni la van ti a ti bang ka ti ti lungput ṭhalo tuk mi nu le pa cu na fa nih an lawh riureu la cu mi thin tawi bia ṭhalo chim hmang na fa cu a luat la lo cu Hoi tuk si cu kha cu cun atu ka cawnpiakmi na pem tu na fale cu Bawipa thluachuah van pe hna nawl hau lo kan Pathian a hrutmi man rel thluachuah zong hau lo. Cu ruangah keimah nih kan dawt tuk hna i vailamtah cungah nan sual leiba vialte kan champiak hna bantukin nu le va nan i daw lai, pa le fa Khrihfabu nan i daw lai, evangelist pastor nan i daw cikcek lai. An in zoh hna lai le oh. Nangmah keimah bantuk si an duh la cuti men an si kho la lo khah. Cu ruang cun dawtnak kong zong tlawmpal te ka van tenhmi si. Cu hnu ah ka hin zeidah kan hmuh? Mifim mi nih caan ṭialmi cu na hmur i dawh seh ti na duh ahcun bia ṭhalo chim hlah ti si cu. Na mit i dawh seh ti na duh ahcun mi an i dawhnak zoh lo an i dawh lonak zoh len hlah hlah ti si cu. Cu ruangah cun nizan ah kan chim bantuk khan Ui. Nan biachim nan holhrel cu ti a zungzal in ngeih a nuammi le a ṭhami si awk si. Aho paoh kha zeitindah ka chawnh ah a ṭhat bik lai ti hngalh kha nan i zuam lai tiah Kolosa ngan pali hme paruk kan cawnpiak. Kan hmur zong i rem hauh caah na hmur na ulh lai, hmur ulh. Rawl lawng za lo, hmur ulh. Bia ṭhalo chim ding si lo, bia ṭha lawng chim ding. Rawl ṭhalo ei ding si lo, rawl ṭha lawng ei ding. Kha ruang kan tahchunhnak ah ka pastor hi zeitindah ka chun ai lawmh lai? Ka nupi zeitindah ka chun ai lawmh lai? Ka va zeitindah ka chun ai lawmh lai? Hngalh khawh nan i zuam la ti. Tahchunhnak ah telephone chawnh te hna mu. Ho nih kan pastor te hna cu ho nih a fa min zong kan i ṭial bal lo cu pastor ti si ko cu. Van chawnh tikah hello hello ti ding si lo cu. Hello si lo cu. Hello timi cu i chawnhnak pakhat si. A ṭhami cu pastor pa pastor nu na ka chawnh kai lawm tuk. Biakal ning ai dawh tuk cu aw. Na nupi na hello hello tin na nupi hello salo cu. Ka dawt kan nu ai dawh tuk cu aw. I chawnh ning zong cawn hau cu. Kan aw nih hin daw mi lawmhter cu Pathian lawmhter cu kanmah zong kan i lawm ve cu. Chawnh tiang in cawn hau ka timi si aw. Cu ruangah zeitindah ka chawnh hna lai ti kha hngalh nan i zuam lai ti. Cun a pahnihnak ah bia nan ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia hmang hlah u ti. Nangmah ca zong san a tlai lomi, mi ca zong i san tlai lomi, Pathian ca zong san tlai lomi chim hlah. Ka kha Efesa ngan pali relnak 29. Efesa ngan pali relnak 29 bia nan ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia hmang hlah. Mi an i lawmhnak ding, na nupi ai lawmhnak ding, na va ai lawmhnak ding, Pathian ai lawmhnak ding bia lawng hmang hna. Timi kha zarhpini a tlawmpal te ka chim te lai. Mi ca san a tlaimi te, na aw theimi paoh an i lawmmi, na nupi ai lawmmi, na va ai lawmmi bia. Cun ti dah si. A herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le ti. Lung na thei awlok vanchangmi hna, na aw an theih tikah an damnak pawl. Kha, kha bantuk khan na hmang hna lai. Cu hnu ah cun a theimi thluachuah vanluh a pe ding bia lawng kha hmang hna u ti. Kan Bible zeitluk dah ṭhat si lo maw? Hi hi ti nun cawng lengmang si lo kan nun cu a ṭhang cuahmah ko lai. Jesuh cu a fim tuk, a hrut lo. Jesuh thlarau ka chungah um ti ṭung i burbuluk tuk i tlon ding zong zong si lo cu. Jesuh a fim bantuk tein fim te nun ve ding kha kan cawng hna lai cu. Cu keimah hmanh pei bantuk ka si cu nama nama le bang cu mu. Kha ruang kan kan hmurka zong kha rem a hau timi kha ka chim duhmi si. Cu hnu ah zeidah si? Minung nih hin nupi kan ṭhit dingmi hmanh ah ai toidormi te kan duh hna. Kan fale zong ai toidormi nu le pa kan lawmhter. Kan Laipa mifim zong ai toidormi vialte hi mi nih nun cawn kan duh hna, kan upat dih hna. Ai phorhlawmi mipuarmi kan duh hna lo. Fale zong ah cu ruangah cun toidor fim a si tiah tunai khan James chung kan cawn bantuk khan David siangpahrang nih cun ka raithawinak cu toidornak lungthin hi si ee. Psalm 51 relnak 17 ah ka raithawinak cu toidornak lungthin hi si ti. Toidornak cu zeitluk na pianthar zong nai toidor nai sai lo lo ca khan toidor cu na kawl lai na co te lai. Kei zong ka kawl i ka co bak ve. Ka piangthar Pathian a ka man tuk na ngaihthiam nun ka nei ka rak nei lo. Bible ka van pem tikah zia Pathian hman tiang lawng zat tuk lo. Mi ngaihthiam pei Bawipa na kan cawnpiak hi. Mi ngaihthiam nun nei bak kai cang ko. Tangka kawl in ka kawl i ka co bak ve, co bak ve. Cu ruangah kan pum hin thluachuah a luang ka timi si kha mu. Cucaah cun maw Pathian toidornak lungthin le nawlngaimi hna lungthin hi na hlaw lai lo ee tiah ti. Cucaah cun Pathian a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sau law amah nih a caan a rem ti tikah aan hlorh te hna lai tiah Jeim ngan pakhat relnak panga eh salai kai pal kai pal Peter kuat khat anga angan panga hme paruk a kan cawnpiak. Mi toidormi cu minung nih cawisan kan hau lo. Pathian nih a kan cawi tikah cun minung luklak nih doh khawh zong kan si lo. Pathian nih mi a cawimi cu kham khawh si lo. Pathian nih mi a thlakmi cu ai kham kho lo. Zei thlai lo. Joseph nih Pharaoh mang a rak leh lio ah khan Neipi kum sari a tlun chung cu zei tuk matak zongah lo a vui tuk lai ti. Neipi kum sari chung mangṭam tlun chung cu zeitluk zuam lo lo ka pi tu zong mangṭam det tho na lai. Asiah toidor zei dah si? Ai toidor cangmi cu zeitik hmanh ah mi cung kai kan duh lo. Za ci ṭuan kan i tim lo. Mi tang te kan um peng. A cheu cu thop a cung cem si lawng duh no a hau lo. Kan Bawipa Jesuh man nih sal sinak ai thim. Mi ke ṭawl dih cawreinak kuang ah chuak dih caw. Hi te lawng hman pem ahcun thluachuah ruh cawk lo si. A duh a sui in a duh a ngun in chuak ding ka Bethlehem cawraw enak kuang ai thim. Mi ke ṭawl than tim tikah va cawra ka awal hna lo a zam. Tipil in ai timh hmanh ah pei degree sangsang kawl ṭung lo. Ramlak ah mihrut bang mu e a saphaw a taisom a saphaw angki tumhul cawlung le quality mi Johan tipil rak ka pe azele hi hmanh nih pem ahcun thluachuah ruh cawk lo sang cu mi toidor paoh thluachuah nan hmu lai mi mi puarhrang mi uah paoh paoh hi kum hlei nga kum hra ngak rih zeitlin lo na thei tik la cei bak tik la Phorhlawt cu zei ka ti lungzum chuih. Lungzum khi va chuih hmanh na ke kok pat kala. Pathian he minung luklak ser ciami minung luklak phorhlawt nga lo. Laitlang Hakha Thantlang na hmu ko lo maw? Mirum paoh mei ngei hro nei corruption tuah mi lawng te a kan hloh dih. Ram hrawk tu hi ah Hakha Thantlang mirum an si. Fiang tein dinnak thawngtha ka chim na ngai ngam la lo. Corruption tuahmi lawng te an si. Kha cu van chia ta rih si law. Ah, toidor kong hi a biapi ngai timi si. Ah, a dang tein kan cawn te mi lai tiah ka ruah le mu. Isaiah ngan 13 relnak hlei khat ah kan hmuhmi cu Bawipa nih aa thawh i vawlei cungah rawhralnak ka tlunter lai i miṭhalo vialte cu an sualnak ruangah dan ka tat hna lai ti. Piangthar miṭhalo kan tam tuk hi aw, mi uah zeidah zeidah Khrihfabu buaiter. Kha zong ka van chia ta rih. Aa phorhlawmi paoh ka ṭhumh hna lai ti. A lung a puammi le a ruamkaimi paoh dan ka tat hna lai ti cu. Pathian dan tat timi cu fasual neih. Khuaawng ton lo pianthar ko ṭung mu nan tong te lai ti. Fachimh ngai lo neih fale hna nupi neih ko zongah fa neih khawh lo an fale hna sual hi ti ake a tam tuk. Kha bantuk in nan tong te lai ti. Kha a si ahcun hika cun piangthar dinnak bang ṭam a tlung kan kan Lai miphun lai. Piangthar pawl kan ding fel lo tuk. Nupi le fale zohkhenh man ah kan fel lo tuk. Thinlung kan pum thiang thlarau biakinn sersiam ding hi pumpi man thiang tein kan tuah hi ka vialte thiang tein tuah ding hi kan fel lo tuk. Cu ruangah cun kan pa David Van Bik nih a kan lehpiakmi Bible ca si loin atu Mirang le a kan lehpiak tharmi ah khan dinnak kha rawl ṭam te hal bantukin a ṭam a ṭam halmi cu ti mi thluachuak an si an lungthli tum an khen lai ti. Matthai ngan panga hme paruk ah Na rawl a ṭam rawl na kawl na ti hal na ti na kawl bantukin Jesuh a ding tukmi dinfelnak hi rawl ṭam ti hal bantukin na kawl in na co te tikah cun Pathian sin a rami lunglawmhnak thluachuahnak na co lai i na lungthlitum vialte na khen te lai ti. Dinnak thawngṭha cu kan cawn hrim hau, kan cawn te la. Atu zingka kan lim khawh si le zanlei maw kan cawng la mu. Dinnak kan ding lo tuk, kan ding lo tuk. Kha ruang kan kan nun hi atu ka chim bantukin kha bantukin a khat ding si. Thluachuah nan ti kan ti lengmang mi hi zeiti thluachuahnak cu miding mi hna lu cungah um e ti. Ar in a um lo, khaka susi dawr um lo, hi kan um ti. Kha ruang kan mu miding mi cu ti thluachuahnak an si tin hngalh camci nan si ti. Thluachuah timi hi aw tangkan tuak si tuak hlah aw. Zeiruangah Zum lo tu an rum tuk Pathian um lo timi pawl. Lai Kalaymyo tahan hrawnghrang zongah number 4 zuar chom i rummi pawl khi rum si ma? Sepia zuar chom i rummi pawl khi an rum tuk tung. Rum si lo. Thluachuah timi zong Satan sin rami um i Pathian sin rami um ve. Jesuh le Bawipa bia ni ruahnak khan pei asala Jesuh le a khuachia bia ni ruahnak ni som ni rawl lio kha mu. Vulei cung rumnak vialte ka kut chungah me kan pek lai. Ṭihnung tuk cu. Kha ruang khan thluachuahnak timi cu zeiklai miding lu cungah um i miding mi cu thluachuahnak an si ti hngalh camcin an si ti. Cu ruangah Bawipa zong nih bia kan cahmi cu Mika a ngan paruk relnak pariat ah Maika a ngan paruk relnak pariat ah cun nannih hmun kip ka kip mi vialte hna Pathian nih cun thil ṭha cu zeidah a si ti cu an chimh ko ṭung, cang ṭung hna ti. Thil ṭha timi an chimh ko ṭung hna. An halmi hna cu ding tein thil ti le ti. Khrihfa upa ṭuan kong zong khi tlawmpal ka chim te lai mu thaizing ah. Khrihfa upa ṭuan thlacam na huam lo, Bible carel na huam lo. Khrihfabu zoh khi na ding fel lo tuk na cei te la cu. Fel taktak i ṭuan i thluachuah muhnak cu keimah nih ka ṭuan cak cu. Ding fel. A biapi tuk. Pastor rian ṭuan zong, evangelist zong hi ding fel bak i ṭuan ahcun ti thluachuah hmuh lo lo bak si. Mi duh lomi zong tuah dih thluachuah muhnak si. Daithlang pathlok ṭuan cu na zun te ko la cu. An halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le ti Pathian hmai toidor ti ko sak pei si ko cu. Toidor timi cu zeitik hmanh ah ṭhup kan duh lo, mi dang te um peng kan duh. Nun cawn duhnak lungthin kan nei. Ani sidah zeidah nun kai cawn khawh lai? A zeidah kai lak khawh lai? Ka nupi sin ka fa sin ka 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 cawn duhnak lungthin kan nei peng. A chia cu ti si ko cu. Atu ah hin ti kan pastor te pahnih kan an ṭhu kai lawm tuk cu. Kan pa hi ko zong ka pastor a fim deuh mi ṭha ti an ṭhu cu. Fiang tein chim ko ning keimah hei ti phun ummi cu cawnnak an nei lo ti phun an ngai dil an i chawp ter cu aw piang tein chim ko ning ka zoh na le kei cu Pathian fimnak ka nei cu ka zoh nak in an ka zoh ning kai thei tuk cu aw amah cawnnak lawng dawh kan i dang le si ko cu cu hmanh ah Pathian fimnak bak mi thinlung hngalh khawhnak te kan nei cu aw an i chok padi cu aw thluachuah sung dih ko cu kha sa sa hau dah si pakhat kan naupa le bang cu uchum ti le hoi ti le Thlantlang i zu na ri din hong zun ah cun alang kan hum kan phil phil lo kan rak zam zungzal ti cu atu ahin the kingdom of heaven timi le God timi hi cauk panga ka rel cang mirang ca ti Ka rel le pakhat ka lung zong fiang lo kai nun kho lo cu kai nunpi kho lo ti. Atu tan ah hmai cem ah zarkhat chung ka ṭhu le keimah nih thluachuah ka co bik ti. Hi ka pemh bak ahcun kan Khrihfabu dam bak la ka ti ko cu. Ani cu mino te cathiam mifim si aw. Amah cu amin an Khrihfabu min ka philh pastor pahnih ne ve cu. Kha van kal tak hi si law. Hi ka na chimmi cu miding mi a huami cu dantatnak an ing la ti. Salm 43 relnak 21 ah miṭhalo cu ṭhatlonak nih a thah hna lai ti thah timi va thih si lo cu nan tonmi hi nun chung hell nan ton lai cu lawng a van pemi cu miding mi a huami cu dantatnak an ing lai ti. Pathian min hman pawl miding pawl nak hi va soisel duh hna la lungzum chuih na lo la cu na cungah rawlnak na ton lai le zei ruang ka tong timi nai thei lai lo aw. Cu ruang cun miding mi hna hi na dawt khawh na daw ko hna. Dinfelnak kong ka chim in nan ngai tawn maw? A hi atu i ram le miphun ca tangka kan thawh in a zal chung ai sanh ngammi cu chiatsernak a cun a tlun le tlun lo cu ti van le setu Pathian min ka chim. Zoh hna hi nu kum nga kum hra. I phi sin nga lo thluak chuah nga lo cei la. Lungzum chih. Hi ruang te cun kan Lairam miphun ah dinfelnak thawngṭha chimmi kan um lo. Ngah lu te. Kha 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 Bible mi a ding tein kan chim. Dinnak thawngṭha hi nazi pakhat le cheu ka chim. Ca vei cu kan cawn te la. Cu ruangah khan i kan chimmi cu biading lam kha a ven i a mithiang mi hna lam kha a congh ti. Piangthar tiang lawng si lo piangthar mi ding fel bak mi hi na lam tiang nan congh piak lai. Na fale an congh piak lai. Na motor tiang an ven lai. Na inn tiang an congh piak na susi dor tiang an ven te pek ko lai cu. Phungthluk bia ngan pahnih rel ah pariat ah miding mi miding miding lam kha a ven i a mithiang mi hna lam kha a congh. A bawmtu dingah Salm fung 91 relnak hlei khat ah na kalnak lam kip i nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi a chiah hna lai. Ee, kannih pawl vancungmi nih a kan ven cu te. Vawlei cungah hin vanlawng kan i cit, zarhkhat hmanh din lo kan i cit peng cu aw Bawipa sinah ka ṭah tawnmi kan chim hna lai mu. Bawipa, hi vanlawng neitu le ka pawng i mirang pawl vialte nak keimah mi ngan deuh ka si. Cu man ah vancung pennak rocotu ka si ee. Ka khin ka va upat dih ko nan mirang pawl va ṭih phunphai ma pakhat hmanh kan i bal lo. Anmah nakin mi ngan deuh si kai thei cu aw si lo maw? Ani cu Pathian na zum lomi tam tuk cu aw. Na sining na man hi thei law zei bantuk na si vancung rocotu na si atu pi nih kan chimmi na pem le bang ahcun vawlei cu vanram vancung na pennak tlun bantuk vawlei na pennak tlung ko si timi cu pei tu kan kawlmi si cu. Vancung lawng ah fil ding si lo vawlei ah fil khawhmi si cu kan cawn cang ka vancung mi vialte nih na duhnak tuah bantukin vawlei duhnak tuah si ko seh. Vancung pennak pemmi hi kanmah lawmhnak in Pathian lawmhter kan i zuam deuh. Kanmah duhtlinternak in Pathian lungtlinter kan i zuam caah hi lo hi bantuk a si ko cu. Hihi Laimi vialte nih an co khawhnak dingah din loin celh lo tiang ka au peng. Ngol awk ṭha lo, ngol awk ṭha lo. A cheu nih i din cang an ka ti caw. Pathian i din seh an ti. Kha bantuk luklak chim ding zong kan si lo cu. An kan dawt ca zong a si maw si lo the ve hlah. Ka hawipa nih cun prophet li prophet an tam tuk le zum duh hna hlah ti ve cang cu. Pakhat nu nih Indiana khualipi ai rawk la thla thum ah ti cu. A van chim bak le a mualpho te la kan nu ti cu. Ai rawk lo ding cu ka thei ci tuk cu. Ai rawk nai sai tung lo le kha khoi te kan hnga tu hi mu ning zak tuk cang la cu kha. Dollar tham a chuak la ten au zungzal le kei le bang cu pakhat nu nih nang yu pa yung na hmu maw ti hi bantuk pawl ka buai lo bawipa nih duh la chuahter ka duh la chuahter hlah seh ti chuak lan ti chuak tung lo cu kha kannih Khrihfabu le bang cu a min ka chim lo nu pawl le bang cu Joe Biden thlaruk tiang hoi hawa thu cu a cu ahcun hngak rih ko a chuak lan ti cu nan ije ti nan um ko ti ka sik cang hna cu an chim cu te prophet pawl prophet deu kan tam tuk thei lo maw ti ko lih prophet kan tam tuk ve cu a hmaanmi cu an um hme te keimah zong biaphuan ka nei tuk cu biaphuannak bia ka phuannak kong ka chim cu a mak tukmi tam tuk cu an fa a tlau a thi min a um ni hnih le zan hnih tlau cangmi hna daw a nung ko tuzan le lawi lai ti vut ka chim cu biaphuan timi cu i ruah man salo cu vut ai chimmi si kha a tlin lo cun in zoom nai sai ti le lo a tling bak lengmang mi ka chim a tam tuk cu kha an motor in thum a tlau cangmi kha zarh tani thla kan cami nikhat ni an in a phan lai inn neitu zong nih an zoom kho lo kan nu le bang cu lungre thei cang cu aza nikhat ni ah nan motor hong la ti ku cu hi inn hi nan chuah tikah hin inn nan hlang ti lai lo nan mah inn nan chuak lai hi inn teṭa na dih hlan ah nan chuak lai ti an zoom kho lo an chuak taktak cu an ṭah bu in ka chawnh cang cu kha cu van chia ta rih sih kha cucaah cun hika zong ah hin mu. Nikhat cu Luke a ngan panga relnak 17 ah mu. Jesuh nih a cawnpiak hna lio ah khan Farasi mi tlawmpal hna le phungbia cawnpiaktu saza hna le Galilee ram le Judea ram khua zamkip in le Jerusalem in a rami hna kha a pawng an ṭhu ti. Luke ngan panga relnak 17. A zawmi damnak ca dingah Pathian ṭhawnnak cu Jesuh chung am caah a chuak ah zengmi pa kha an van ratpi i inn chungah minung an tam tuk caah Jesuh mah in chuahpi kho ti lo. An chuahpi kho lo tikah an van kalpi i ka khin hlei an van dawn i hlan lio cu lung an ci caah Jesuh umnak zawn hmai zawn ah khan lungtlap an ṭhial hna hnu ah mizaw pa zengmi pa an van thlak ti. Jesuh nih ka hi tluk man ka bochan ti ka kawi na sualnak ngaihthiam si ti a dam bak. Zeidah kan chim duh? Kan damnak ca ding i lungtlap pawl hi tam tuk ṭhial hau cu. Na thlacam huam lo hi ṭhial i cam hau cang cu aw. Na mi ngaihthiam nun hi ṭhial i na mi huat nun hi ṭhial i ngaihthiam nun luhter hau cu. Thluachuahpinak kan taksa kan thinlung kan fara le thlarau a thluachuah phittu vialte lungtlap vialte kha pakhat hnu pakhat in thlacamnak rawlnak ṭhial lengmang ṭhial lengmang a kum na rau kho. A huamsam tukmi kum hnih a ṭang tukmi kum kum cheu zong si ko lai cu. Cu tikah kan innchungkhar kar taksa thinlung thlarau lei thluachuah van thluachuah a phittu vialte ai ong dih lai. Kan Pathian ca ser khawh lomi nih lo mizeng a damter. Lazarus thlan chungah nili thi cangmi kha tho kal. Pathian hi biak sawsawh ding silo vancung kainak ding lawng biak ding silo na sung tuk lo ma? Lei thluachuah he van thluachuah hmu ding lak lo lo biak ding si cu. Kha a cheu cu Pathian bochan nu nih kan kan nei lo tuk le kanmah nak hin kan vale kan i bochan deuh hna. Kei zong kan nu nih hin Pathian nak keimah ka bochan deuh le ka siknak ka rak sik tuk cu hlan ah hin atu cu keimah nak Pathian ai bochan deuh ve. Kan nu nih zeitluk in dah ka bochan ti si ahcun ka dawt ti hawi ti na chungah zei mi em ti le Pathian ka ti. Zei ruang ti na pawng kum ah ka thilung a dai dih ti cu. Power pe ka nei cu ka ti ve cang cu. Ka motor kum 19 le cheu ka mongh mi ka hlonh cang ka timi kha kan inn chak te ah rawn te khin speed limit 25 khin snow lak an kal tik an nu furual ai rawk cu. Ai rawk mi cu ka fale la holh na mira holh thiam deuh. Cu pinah chungkhat ka tor kan nei cu palek zong au ding su thoka zong a cu dako Australia thideng mang crusade tuah mi zaban kau ko cu tuak hmanh a ka bochan khawh ning cu zei a tuah khawh lai ti bang kai thawh le ka dawt Bawipa nih a kan dawt tuk e ka ti le a thi hna. Hawi dang lungretheih sano lak i lamkam i dir nang i Bawipa nih a kan dawt tuk motor cu maw dawt ti ko cang cu. Kei nih ka timi cu a hmuh khawh lo caah khan mu ve mu. Hi kan motor hi ball joint timi cu a tang i zoh a lang lo le a pelh mi si caah khan rawh caan a za cang thleng cang u tinak pei si cu. Highway nan tlik lio si law zeitluk nan lawh lai. Nan rawk dih lai, mi zong nih pah dih lai. Bawipa nih a kan dawt tuk caah Pathian a mak ka timi cu hi ka lei lamkalnak dawn lo bak khin lamkam ti a pelh ti tuak hmanh. Pathian tuahmi si. Cucaah cun kan chungkhat an tampi. Ka u siang zong um, ke ka nupi le chungkhat pali um cu kan fale tia dih cu. Van au ko hna mu, na thin hang lah ka ti cu. Elaw ti au hna cu. Ka hong tlung i keimah nih ka hawi le kau ter hna fawi te nan siam ko cu. Ka chim duhmi cu na va hi bochan duh hlah. Bochan hernak um ko lai nan na va nakin Bawipa hi bochan delaw na va hi Bawipa nan kilven piak la cu. Cheu cu bochan le chan lo zong kan thiam lo cu. Kei zong hi ka rak hlan ahcun ka fanu a siak hi mirang holh ah mirang bantuk a si, lai lungput zong a nei, a fim. Cun Pathian a duh tuk tik kai bochan ngai cu mu. Ale asinan ruah lo pi bak pa dawi tikah cun minung bochan ti mi lih mi si ko ti ko. Bochan ding um lo. Atu keimah hi mu thawngṭha bia ka chimnak in ka fimnak kong chim ding um lo. A zeihmanh um lo. Bawipa zakhat zakhat bak kai bochan khawhnak dingah rawl ka ul lengmang i a zeizong hi ka kong chim ding lo caah Bawipa lawnglawng kai bochan, amah lawnglawng ka zoh caah Bawipa nih a ṭuanmi hi a relrel cawk lo si ko cu. A cheu cu an hngalnak le an thiamnak kaan an chi i anmah kha Pathian ka pathumnak pahnihnak chi a nga lo. Kei hi mi nih an ka sawm te hnga ma sawm te lo hi ti ka buai bal lo. Hong ka sawm te hna se ti chawnh phuphai ah si ko lo cu. Bawipa nih mi thinlung a tong a dih ko hong ka sawm ti zong halo cu kha. Kha van kal tak rih selaw. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law ti. Bawipa lungchung dihlak bochan kan theih na bochan kho lai lo. Thaizing ah hin kan cawng lai le zeiti kan um dah Bawipa kan i bochan khawh kan cawng lai thaizing ah. Van i pum te rawl kong kan cawng lai. Kan thlacam ah kan leh lonak kong zong kan cawng lai, thlacam ning kong zong kan cawng lai. Mah duh paoh thlacam ngah lo te. Kha cu ruangah phungthluk bia ngan pa thum relnak panga Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak rin hlah. Zeihmanh na tuah kho lo hi. Kan thlacamnak mizaw hmanh dam kho lo hi. Bawipa lawng mi zaw damter kho hi. Mu? Khuachia zong kan ṭhawl kho lo hi, Bawipa lawng nih ṭhawl kho hi. Caw hiti teaching timi tu cu hopoh thiam dih si. Pathian thlarau nih thlaw a chuah lo ai ti kho lo. Na fa man cawnpiak kho lo ti kha nangmah fimnak i rinh hlah ka uar taktak. Bawipa fimnak kha pakhatnak ah chia nangmah fimnak pahnihnak ah chia. Cu bantuk minung hna cu kan kalnak kip ah amah he kan kal peng kan i cit kan it kan ei kan kan chim ti peng tikah amah nih kan lam a tluanter. Na kalnak lam kip ah khan amah hngal law amah nih na lam tluanter lai. Nangmah nih na vanlawng tla ding hmanh na tlakter kho lai lo. Eh, eh, na kham kho lai lo. Pathian nih kham khawh dih. Keimah khual ka tlawng zungzal i vanlawng a tla te hnga maw hiti pakhat man ka thin zong phang bal lo. A cheu cu vanlawng zumhnak ṭhawng ngaimi nan lawh ter le vanlawng na ci thi nan i tim kha na ṭih tuk. Tikhur ral a pet lomi zumhnak. Tlawmpal te fale van chim ngai lo zong ka thi la maw ka nu ti. Na fa chim ngai lomi cu Bawipa nih nangmah a cawnpiaknak pei fung pei si ku cu. Kha van kal tak rih selaw. Minung i bochannak in Bawipa bochan a ṭha deuh. Bawi i bochannak in Pathian bochan ṭha deuh. Rel sawhsawh ding si lo, i nunpi tuah. Kawl Salm 118 relak pariat pakua kan hmuh cu. Bawi minung i bochannak Pathian bochan ṭha deuh. Kha bantuk minung na si ahcun ti vulei hi hnahnawhnak an petu vialte hi na tei dih hna lai. Bawipa an tei piak dih lai ti cu. Hi ral tampi nih an ka kulh sihmanhsehlaw Bawipa ṭhawnnak thawngin ti nangmah keimah nih kan tei kho lo. America ah mifim kan ti nih state an tei kho lo. Depression pakhat an tei kho lo. Kha ruangah zungki chuni timi cu vawlei pressure kan petu teinak dah kan cawnnak fimnak a ngah lo caah nikhat ah nazi pathum thla ka cam te. Panga ka cam ti tu cu ka tha thu deuh ni pathum ka cam te. Kha kha kan cawn ti lai mu. Kha zumtu tampi cu Satan teitu zumtu si loin Satan nih teimi zumtu kan si cu. A kan ning cemmi si kha. Satan tufornak a ṭhawng tuk ve le a ti lengmang mi hi nan thi hlan lo an ṭhawn hnawh hna la. Zeitik hmanh ah ka caah Satan ṭhawng ka duh lo. Mi hrokhrol pa ka vailam ta cung a rial chih cangmi ka tei ciami timi si. Kha ruangah khan a cheu cu hneksaknak zong nan tei kho lo, tukforhnak zong nan tei kho lo. Hneksaknak le tukforhnak cu ai lo tuk caah ka ṭhen lai lo. Mu um ko seh. Van ṭhen ahcun kan buai deuh lai caah khan hneksaknak a rat zongah tukforhnak a rat zongah teimi si loin teitu si kan hau. Cucu teitu kan si khawhnak ca ding ahcun hneksaknak le tukforhnak tampi na cungah tlun ve hau cu. A cheu cu maw ka nu ka thi lan ti cu no. Cu ruangah cun hneksaknak teitu zumtu si cu Satan nih a kan tong kho lo. A mak tukmi. Peter kuat khat, a ngan pakhat, a hme pasarih. Hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak ca a si lai ti. Zumhnak ṭhawng maw na si zumhnak der? Test. Camin puai. Sui hmanh hi ti asala asala hrawh khawh a simi thil cu ti sui hmanh hi hneksak a hau. Cucaah sui nakin a let tampi in nan zumhnak cu ti hneksaknak kha chuak lak i tei khawhnak kha hneksaknak tukforhnak teimi zumtu si loin teitu nan si khawhnak kha hneksak lengmang ve hau ti. Tangra camin puai awn duh ah i zuam bak hau, ṭhut sawh ngah lo te. Ciah bak hau. Hneksaknak teitu a awngtu sinak dingah camin puai tampi na phit hau ti si. Cucaah khan Jeim ngan pakhat relnak pahnih a chimmi cu ku le ka nau hna ui nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah van ṭha rel u ti. A cheu cu hneksaknak phunphai khi nan duh lo cu aw van ṭha rel ti Bible nih cun mu. Hneksaknak tampi a tongmi cu hitin um ve cu Joseph an hlonhnak horkuang chungah Egypt ram siangpahrang bawi bawipa nih a chiahpiak tiah dawt hlei hniang nih hla kan sakpiak. Joseph cu a unau nih thi seh ti an zuar ko nain valo tlau seh an ti ko nain miding fel pa kha an zuar cu mu. Thonghmun le sal rian a ṭuannak ah a va ding fel tuk ciammam le Israel phun 12 cawmtu le Egypt ram uktu ai cang. A pa kha a unau Israel phun 12 mihrokhrol pawl nih khan phun 11 nih khan an naupa cu an zuar i angki kan lak i tu thian le a pa an pek. A pa cu a tai a puannak mi ai ṭem i kum 13 chung bak a ṭap. Maw Bawipa Pathian, ka fapa Joseph cu sahrang nih an thli an bo dih ko mu. Phundang chim si ahcun zeitluk in dah sahrang nih an thli lio a tuar lai. A pa puannak ai ṭem i a ṭap zungzal. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin ti na fapa Joseph hi Egypt ram ah bawi ṭuan ko ti a chim bal lo. Kan tonmi thil vialte Bawipa nih tinhpiakmi nei dih. A ton zia na thiam ahcun hi ci mitthli tlaknak si ko rua na timi zong hi thluachuah nih an hngah ko ka khin khi. Ka ka pemh thiam ahcun vawlei hi teitu kan si ko cu. Satan nih teimi luklak zumtu si hi i siu ti i si. Bible ca dan phone zoh deuh ti phone zoh deuh. Ah! Hi si khawh la kan Pathian biak ning hi. Nangmah zong met hi na siam an rem pek la lo Pathian serem chim hlah. Cucaah zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu ti hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi laksawng a pek hna lai ti. Hneksaknak nih teimi si loin teitu zumtu simi Pathian kamhmi thluachuah nan co lai. Tanghra na vawh rawn bak ah tanglei ka kai lai caw na sung chung paoh cu ka khin tanghra na nolh peng la. Kha bantuk khan tanglei khat si khawhnak dingah mu laksawng chiahpiak na si ee ti. Cu hnu ah chim ṭhanmi cu zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga ti. Tu atu i kan cawnmi hi mitling sinak ca ding kan cawnmi si aw. Piangthar toidor nun, piangthar biaṭhalo chim lomi biaṭha lawng chimmi, piangthar mi huat nei lo, a kan daw lo zong daw, ngaihthiam nun nei, toidor ka chim viar cang ka, cunglei fimnak, vawlei fimnak kan thlei cang ka, thin tawi ṭhat lo ning kan cawn kha. Hi a thlummi theipar tampi tlainak dingah. Cu ruangah zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho lo sual um loin a dongh tiang ti a tan tim tiang ti lo a dongh tiang. Hnek hleihnihnak zawn ah khan Jeim a ngan pakhat relnak pakhat in ka rel i pali tiang ka rel a dang vialte ka laktak lai sau lai caah hleihnihnak zawn ah chimmi cu Jeim a ngan pakhat relnak 12 ah hneksaknak in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm. Thiang Thlarau bawmh na hal lai. Thiang Thlarau nih an innpi lai an tonpi lai cu mu. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak laksawng a pek lai ti cu. Kha Zei ruangah dah American ralkap pawl hi raldo ti an ṭhawn hnga? An training a fak tuk. Nu um lo, pa um lo. YouTube ki va zoh law American zitat pawl nu pawl hmanh khi ti Navy pawl hmanh khi an training a fak tuk. Pa zong an training a fak tuk caah ral teitu an si cu. Ralram na kal lo ahcun ral do na thiam lai lo. Ral teitu na si kho lai lo. Cu ruang cun ralram kal timi zeidah si? Thlacam rawl ulh Bible rel nifatin te ngaihthiam ding kan ra lai dawt ding an ra lai tukforhnak an ra lai hnekchaknak an ra lai kha vialte kha doh an hau cu. An tei lengmang ko ahcun na sung zungzal ko lai. Teitu pasal nusal kan nunzia bak in lakter. Cu ruangah cun number 32 relnak paruk number 32 relnak paruk ahcun sihmanhsehlaw ti Moses nih Gad fapa hna le Reuben fapa hna sinah cun nan unau hna ral an do lio ka nan ṭhu ko lai maw ti. Hawi dang ram le miphun ca rawl kan ulh, Khrihfabu ca kan ulh, kanmah ca kan ulh, kan fale ca kan ulh. Cu i rianṭuan kal law i sasawh peng zeidah na tuah? Chungchuak fale ca zong ah nupi le vale ca zong ah thlacam Bible carel caan pek kan tuah lio ah nan kal sawh ko lai maw? Kan ralpa Satan hi ti nangmah le keimah chim tuah hlah. Jesuh man a luh hnawh ngamtu si hi. David hmanh a luh hnawh ngamtu si. Nang le kei le bang hi si ti batak ti thla na cam lo ralram kal timi thlacam Bible rel rawl ul nun cawn Satan nih a than than tuah ter la kha. Cu ruang pei ni zan ka chim kha David siangpahrang cu ralram ah kal ding simi kal lo pin Jerusalem ah ṭhu caw inn ah amah nupi dawdawn tampi kan Bathsheba kha mi nupi Uriah nupi kha ai dawh tuk caah va lau ti cu ralram ah rak kal sel kha bantuk tong lai ma tong hlah. Zeruangah innchungkhar kan rawk lengmang thlacam kan huam lo chungkhar pumnak kan tuah duh lo Pathian pennak kan kawl lo kum hra kum 12 kal te fachim ngai lo bia kan phak duh lomi an khat. American a khat an khat inn ṭha lo ṭha neih ko ṭung nu le vai daw thiam lomi inn ṭha lo ṭha neih tangka tampi neih lungre theih peng Pathian nih tuahmi si kan ti kan cawn cang ka nawl ngeih kong ah kaka Samuel pahnihnak a ngan 11 relnak pakhat ah kan hmuh mu. Cu hnu ah hi kan zeidah chim Nizan ah a hmasa a nikhatnak kan cawn bantuk kan ti ngaihthiam nun kha si cu. Tuchan mi piangthar pawl hi ngaihthiam nun kan nei lo. Evangelist zong ngaihthiam nun neimi a pelte lawng si. Pastor zong tlawmpal te lawng si a tam lo. Zeidah kan dam khawh lai? Cu ruangah ni Khrihfabu kha khamnak co tiang hallelujah tiang lawng si lo ngaihthiam neimi zumtu Nupi le palnak zong ngaithiam bak, va le palnak zong ngaithiam bak, fa le palnak zong ngaithiam, pastor te palnak ngaithiam, mi palnak ngaithiam bak, thluachuah co ding. Mi palnak ngaithiam lomi thi hlan lo ah thluachuah ngaihthiam nun a neimi lawng nih co dingmi cu thluachuah na co kho bal la lo kha. Cu ruangah cun ngaihthiam nun na neih khawhnak ding ah zei kan ti? Ngaihthiam ding an pek lengmang lai. A caan na va an pek lai, na nupi an pek lai, na fa an pek lai, na Khrihfabu ah an pek lai. Na ngaihthiam lo, thluachuah na sung lengmang. Na ngaithiam, thluachuah na co lengmang. Cu ruangah pei kan chim kha, cuti ka ngaihthiam cu Satan nih khan kan tei sual hlah seh ti ka duh caah a si. Ngaihthiam nun a rei a rei a rei ri lo paoh hi Satan nih teimi, ngaihthiam nun nei cangmi Satan teitu. Korin kuat nih a ngan pan hnih a hmeilei khat. Cuti ka ngaihthiam cu Satan nih teimi zumtu si loin Satan teitu si ka duh caah ka ngaihthiam lengmang hna ti kha a chim duhmi si. Zeicahtiah Satan thil ti ning cu fiang tein hngalh ko ti. Nu le va ai dawmi zong sikter, buaiter, thluachuah phi dih. Bible channel ṭha ti theih ko na nain phone zohter. Zin kuak zuk ṭha lo ti theih ko. Zu i lem kuak i lem zukter zukter thah beh. Biakinn phak ah thluachuah mu sual lai ti pha phan i biakinn phan kho lo ding tuah. Satan rian a busy peng. Na busy ve lo cu Satan nih a tei cik ko la kha. Cu ruangah cun ngaihthiam nun a nei cangmi dawtnak nun neimi atu bantuk ka chimmi pawl a pemh cangmi hi kan inn chungah Satan a cawlcang kho lo. Hmunhma a nei lo. Hmunhma nei lo. Kha ruangah mi nih kan cungah an tuahmi ṭhatlonak kha kan ngaihthiam hna bantukin kan ṭhatlonak kan ngaithiam ve tuah tiah biakinn chung i thla na cam lengmang ṭung ahcun mi na ngaithiam bal maw? Na ngaithiam bal ṭung na lih na lih lawng te na cammi si ko cu. Mah kha Mathai ngan paruk relak hlei li kan hmuh. I kha ah 12 tiang kha cu Joshua kan van kal ko lai mu. Hebru a ngan paruk relnak pakhat ah cun ti. Cucaah hmai ah fong si Khrihfa cawnpiaknak a hram i i domh kha hnulei kal tak si ti. Khrihfa cawnpiaknak i hram domh timi cu crusade tuah paoh i khamhnak thawngṭha thawk peng. A caan ah cun hitin ka ti cu aw sa chum zei ruangah hme an hon paoh khamhnak an kan cawnpiak lengmang hnga. Khamhnak cu kan conak sau tuk cangmi cun ti cu. Ka hmaan mi si aw. Khamhnak hi a hmasa bik, a pahnihnak ah Thiang Thlarau rianṭuannak, a pathumnak ah vancung pennak, vancung pennak a dang um ti lo. Vancung pennak a pemmi cu khamhnak a tlau maw tlau lo kan buai lo. Kum thonghram kong kan buai lo. One Trinity kan buai lo. Buaimi um ti lo cu. Atu kan buaimi hei tam khawh ning khi khi. Kha ruangah khan hika na thin ti hnulei kal ta si law ti a thlam a tlingmi cawnpiaknak a fuh ti a thlam tlingmi cawnpiaknak atu kan aupi vancung pennak Pathian pennak a tlam tlingmi si hi pin ah cawn ding dang ti lo a tlamtlingmi cawnpiaknak a fuh si ti santlai lomi rian kal ta kha a a wait wait a hram in dom ṭhan lengmang ti hlah usih. Cun Pathian zumh zong kha a hram in thok ṭhan lengmang ti hlah sih. Tipil innak kong te hna, mithi thawhṭhannak kong te hna, zungzal biaceihnak kong te hna hi a hram in thok ṭhan lengmang ti hlah usih ti. Okay. Kutchuannak kong te hna mu. Atu ah kan buai ngai tawnmi cu khamhnak tlau maw tlau lo ti an au lengmang. Khamhnak a tlau timi hi mi piangthar an si ve cu hoin. Kana pa Sia Lian zong khamhnak khi a tlau bantuk a chim lengmang cu. A piangthar bak Pathian nih hman bak thlarau tlau tampi tlai cu. Kan pa Hre Kio zong nih khamhnak tlau kho bantuk in chim cu. Hell tla lai maw? No. Khamhnak co mi cu. Pathian nih hman mi cu. Le chim duhmi cu Jesuh nih minung a kan khamhnak amuru te pem lomi paoh nih khamhnak tlau ti an ti ko lai. Vancung pennak hi pem law khaka Satan dihnak. An i buai ni buai i khamhnak tlau timi sung an duh lo, a tlau lo timi sung an duh lo. Zeitindah dong? Sik in dong. Santlai lo. Kan i pawl cu kan pem caah an kan hal hi bong a buai hlah u ti hna. Cu hnu ah zeiti UPC cu vancung kai la lo an ti. Pakhat pa nai tho le vampang tiang lawng kai la ti. A fak bak cu. Kei nih zei ka ti? Ziah hme cu nan el le elnak kong a chuahpi tu rimi hram thok nan Satan hlen bak mi nan si ti cu. UPC a piang tharmi vancung kai dila a piang thalo cio tlak sik la cu. Tipil cu voi 25 zong ing lo na piang thalo na tla thok la cu. Herh lo tukmi kan buai cu fim lo ngai te cu. UPC an thinhang tuk cu. Cu ruangah cun kei cu an ka timi cu nangmah hi UPC na sin ka ti awk a si ka ti ve ko hna. Kei cu UPC nan ka dawt tuk cu. Zupi thleidannak kan nei lo. Datsa zong kai Jesuh zum zong kai dih la. Kan hru tuk ca khin ti vancung ah khan zoh na thluak zong van tuak pah hmanh. Vancung khan datsa um lo cu. UPC um lo cu, Trinity um lo cu. Jesuh a zummi vialte pennak chungah mu Pawlai le meheh an tlong ṭi lai, tu le chiandeih an tlong ṭi lai timi ram kan dawh kan khelmi si cu. Atu cu utlak nih ka umnak tikhur lian cem hi ti ruang khin ti dachat nih kanmah cem ti hmaika lawng bak hmumi pawl si. Baptist pi nih kanmah cem hmaika lawng hmuh. Kau taktak in he UPC zong dawt ding, Baptist zong dawt ding, dachat zong dawt ding, minak mirang dawt ding si aw. Atu cu kan Pathian biak ning ai nawn nok khawh ning khi hnumai thei lo Pathian biami kan tam tuk cu. Cu ruangah cun nannih Khrihfabu cu bu thleidannak zong nan nei lai lo, miphun thleidannak zong nei lai lo. An daw lomi zong na dawt hna lo. Kan hon kan hon tung thluachuah co lo ki ka duh bak lu cu. Nan co lo ahcun hi Norway ka kal le siam ah Darjing va pau peng kha kan ih chuak ning cu. Zarkhat chung chun kan cawng ciammam le Pathian nih thluachuah tuk hna cu. Upeng ka van i lawm tuk le hi tluk cawnpiaknak ṭha i kanmah ning te kan si ahcun aw awi hnih kan sawm tik i cu a thli ten sabul thar bak ka damh la le kan lu an teng lak teng lak hong kan tu le ṭha la ti kha kha cu van kal tak si lo ti kha bantuk i a buai peng rihmi cu pennak chung um lomi cu a cheu cu kum thong ram tin an buai cu a zei phak nai sai lo mi buai ding zong um lo cu Satan dihnak lawng te kei nih ka timi cu hi bantuk a buai hlah na buai dingmi cu ka ti. Bible carel hmanh na huam lo hi. Na Bible carel huam lo hi buai deuh. Na mi ngaihthiam nun nei lo hi buai deuh. Na nupi dawt thiam lo le na vale upat thiam lo hi. Na fale mi zo chunong nak tlak na sinai lo mi buai deuh. Hi buai le cu hi na pem te la ka timi si cu. Cu hnu ah Korin kuat khat a ngan pathum a hme pathnih ahcun ti nannih cu hnuk in cawm nan herh ko rih ti. Rawl hak cu pek awk nan pe pek nan cu dih lo caah rawl hak cu kan pe rih hna lai lo. Atu tiang man in nan cu rih lo ti. Hi vawlei cung mi bantukin pei nan um ko rih cu kha. Nan piangthar ko nan vawlei cung minung sawsawh Pathian zum lo bantukin nan um peng rih. Pakhat le pakhat nan i hnahchuah ti cu. Pakhat le pakhat nan i sik tikah hin hi vawlei ningin nan nunning a si kha a lang ko lo maw ti. Piangthar ṭung, Thiang Thlarau co ve ṭung, hnahchuah neih peng, i sik peng kha hi vawlei nunzia nan nei rih. Cawhnuk te lawng a dingmi ngakchia bantuk bawhte nan si ti cu. Laitlang an chimmi pakhat i chuak tukmi cu cha chairman pa an inn papa nih hin vom ah an ti le ti an hi hi thong 30 man ding ti ka si hlan lio thong 30 cu tam tuk cu aw cha chairman pa cu a chuak tuk le thi ai tim ti si an nu nih kan pa kan inn papa vom hi ka mi a ngan khawh ning cu ti ka har tuk na va zoh va zoh piak hna na cung an ngaihchia sual lai ti le tappi an mei mei a to an ti le a calai dom le a zoh kho bak lo an ti a thaizing ah an nu an pa cu lo kal cu aw an nu nih kan pa zoh kan ti lengmang zoh chian zia na zoh lo tu chun ani tlang an phonak ah ar nih a cuk le a kek dih le atu hi fangkhat hmanh an hmu ti le lo ti le khoi va zoh ning ti ti kan um tining zoh hmanh cucu evangelist Paul an chimmi sin amah nama lo cuk thil aw ka piang thar tuk hallelujah ti ve tung thlacam mi mitthli ngui ngui thlak tak tung i sik man peng hna chuan ei peng ngakchia bawhte ah nan um tining hi ruat ti ko cu vawlei cung minung sawsawh he nan i khat ngakchia cu hnu kan din hal i cho tu ka tu du eden kin hnu kan dil ding ko cho it ko cho minung a si ko cho khamnak nan cho ko nan ngakchia lungput khe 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 ngaihthiam nun zong nei rih hlah toidor nun zong nei rih hlah kha nan si e ti si cu hnu ah chim ṭhanmi cu Hebrew ngan panga relnak 12 ah nannih cu saza man si awk nan si cang nan ti mipi cawnpiaktu kanmah bantuk na si khawh lo zongah Khrihfa upa tak ahcun na nuncan ziaza hi mi vialte nih cawn awk tlak saza ṭha si na za cang or na nupi le na fale ca tal saza ṭha bak ka pa nun in kai cawn ve lai ka nu nin kai cawn ve lai ti nan za cang lo maw? Saza man si awk nan si cang nain ti Pathian bia cawnpiak hmasa bik chimtu saza kha nan herh peng rih nan herh rih ti. Mi nih cawnpiak ve hi na na piantharnak kum hra kum hlei nga sang hi. Ziah nangmah tein Bible carel na thiam lo maw? Nun cawn na thiam lo maw zeitin he? Zarhpini chiarba Pathian pastor te nih cawnpiak kan si a ṭhami si mu. A cu i ngaihthiam nun zong neih hlei bal lo, toidor nun zong neih lo, bal carel zong huam lo, thlacam zong huam lo. Zeitin me? Saza si nan za cang nan piantharnak sau tuk cang ti. Rawl taktak ei nan cu cang sihmanhsehlaw cawhnuk ṭheo nan ding rih, cawhnuk ṭheo a ding ko rihmi cu ngakchia an si ko rih i a hmaan le hmaan lo kong hngalhnak an ngei rih lo ti. Vancung kong vawlei vancung thil vawlei thil thleidan khawh nan nei lo. Pathian lawmhmi le lawmh lomi nan thleidang kho lo. Sihmanhsehlaw rawl taktak cu upa lawng nih an ei khawh. Annih cu a chia le a ṭha thleidan khawhnak an nei ti. Pathian lawmh in theih cang caah mi ngaihthiam nih Bawipa lawmhter, toidor nih Bawipa lawmhter, dinnak nih Bawipa lawmhter, a nawl ngai nih Bawipa lawmhter, a kan daw lomi dawt nih lawmhter, Bawipa lawmhter cu. Kha vialte kan thei cang e, atu kanmah pawl hi mu. Atu kai lawmh tukmi tu cu a hleikhun in kan nu le pawl tampi rawl an ul i vancung pennak chung a lutmi an tam tuk cang tu hi. A cheu le bang nih cun zei ruangah hme vancung pennak atu lawng na kan cawnpiak e an ti. Aw atu lawng pei kan theih ve cu ka ti ko. Hakha lei tiang in Kalaymyo lei tiang khin a kenkip nih khin phone a ka chawn mi tam tuk. Kei Pathian zaangfahnak zan khat minung pakua pahra cu answer tu peng hau caw. Kha ti ka tlolh sual mi nan thinhang tuk cu. Ka ka tlolh ka duh ve lo mu an hnu pi dal leh peng ko hna mu. Kha van ka tak rih selaw. Cucaah cun Bawipa nih kan zaangfah seh nazi zong kha aw nazi tling cang ca khan mu ka van kal tak cang lai mu. Ngakchia tete pakhat khat cu ngakchia te kan fapa le khi nu le pa nih ka fa ro kan thih ti te dik i na ro vialte hi i lak law tiah pek phung si lo. Zeitikah puitling a si tikah pek si ti si. Kha ruangah khan zumhnak le bawhte rum lo na si peng. Ngaihthiam nun zong na nei rih lo. Tlawmpal te van rum ai phol lo ding phunphai na si. Thlacam zong na huam lo, na lungput i Bawipa lawmter lo tik an zo le hi cu van thluachuah vawlei thluachuah ka pek ahcun amah rawhnak si lai, a thihnak si lai ti an theih. Sihmanhsehlaw zumhnak le nutling patling vancung pennak na pem tikah cun vancung kotka on te lai. Vawlei kotka on lai i a dih kho ti lomi thluachuah cu Pathian nih a tuahmi si lai va fim tuk le va hruh tuk zong hau lo. Cawnnak sangsang mi mah ning level, niam mi mah level ve. Cu ruangah Galati ngan pali relnak pakhat ahcun ngakchia cu ti bawhte a si chung cu ro pek phung si lo ti. Puitling a si tikah a ro vialte nu le pa nih an pek tawn ee timi kha kan cawnpiak. Cu ahcun tuchun ni ah hika in a piangthar lomi nan um theng lai lo cu. Nan thi tikah vancung nan kai te ko lai. Sihmanhsehlaw nan nun i check. Na hmurka na bia hman ning i check. Na thin a tawi maw i check. Ngaihthiam nun cu na nei maw? Toidor nun cu na nei maw? Bawipa nawl cu na ngai maw? Kha. Atu kan chimmi vialte kha nun sersiam. Kan body pi hi sersiam remh dih hau cu. Cu hnu ah Thiang Thlarau nih a van kan bawmh tikah kan neih bal lomi lungput kan hong neih tikah cun hi kan thluachuah a luang. Thluachuah a hmutu lawng si loin kan chungin thluachuah a luang. Mu kha tikah khan vancung thluachuah cu nan co lai, vawlei thluachuah lawng nan co lai. Vawlei thluachuah chim hau lo, vancung thluachuah Bawipa nih an pek hna lai ti kha atu ah kan van chim duhmi si le. Cucaah cu nih ka chimmi cu tlang cungah tlakmi khua cu ti thlalang awng zong an i lang, motor chung zong an lang cu, kuar zong an lang cu. A cheu cu pulpit lawng kan i dawh i dawh a herh taktak nak zawn dinfelnak hmun ah khin kan dingfel kho ti lo. Meeting tuahnak ah kan i dawh ti lo. Kan nupi le kan fale kan cabuai le kan ihkhun cung kan i dawh ti lo. Cunain tlang cungah tlangmi khua cu khoika hmun paoh ai dawh ee. Kan cabuai cung zongah, kan ihkhun cung zongah, kan fale hmai cung zongah kan i dawh dih cang. Kha tikah khan kanmah an kan zoh tikah Pathian ka sunparnak an pek khawh timi kha kan van cawn khawhmi si law a bia kan theih poah za tiah nanmah le nanmah leng hlah u ti. A bia cu a tuah an tuah deuh u ti. Cu hnu ah zumtu hna kha thazaang an pek hna hnu ah an forh hna hnu ah Pathian pennak vancung pennak chung luh awk khan harnak tampi nan ton a hau ti an cawnpiak hna timi kha kan hmuh. Le hi Laimi vialte nih kan pemh si ahcun chungkhar kan dam lai, pumpak kan dam lai, Khrihfabu kan dam lai, miphun kan dam lai. Cu hlan kan kal ning hi ka zoh tikah kan dam kho lai lo. Nangmah hmanh na dam lai lo. Hi kan rem lomi na nei peng lai cu. Kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.